Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yie daux gaux yie nyei Tin-Hungh, Ziouv zoux yie wuonv nyei dorngx. Ziouv, meih zoux yie nyei la'bieiv. Yie kaux wuonv wuov dauh Ziouv. Mienh gorngv oix zuqc mangc norm-norm biauv mingh taux wuov mbong, mangc mangc gorn gouv zuqc daaih waaic. Kungx mienh haih zoux haaix nyungc mbuo nyei gorn gouv yiem haaix, maiv gunv lungh ndiev gorx-youz. Mbuo haih ginv daux gaux Ziouv, Ziouv nyei weic yiem cing-nzengc dorngx. Ziouv zaah maanc mbuo baamh mienh. Ziouv zaah kuv mienh zaah orqv mienh. Ziouv hiuv mbuo zoux nyei sic. Kungx ei Ziouv nyei waac bun mbuo haih bun hnyouv yiem Ziouv, weic maaih Ziouv zoux mbuo gorn-ndoqv. Mbuo haih kaux wuonv Tin-Hungh yiem maaih wuonv nyei lungh ndiev, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc. Ziouv zoux daux gaux nyei dorngx. Mienh gorngv oix zuqc mangc norm-norm biauv mingh taux wuov mbong, mangc mangc gorn gouv zuqc daaih waaic. Kungx mienh haih zoux haaix nyungc mbuo nyei gorn-ndoqv yiem haaix, maiv gunv lungh ndiev gorx-youz. Mbuo haih ginv daux gaux Ziouv. Yesu maaih siang-maengc. Ziouv gengh hnamv yie, yie ganh se dongh zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh bun Singx Lingh ndongc haaix hnamv yie, dongh yie corc zoux zuiz, Giduc weic yie daic. Yie caux Giduc Ziouv duqv njoux. Ziouv weic ninh hnamv mienh, zuiz-mienh mingh meih gorngv-mengh. Meih paaiv meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux yie. Yesu zuov daaih bun zuiz-mienh caux Ziouv horpc hnyouv, duqv ninh nyei nziaamv zaux nzengc zuiz. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih cien baengh orn, duqv caux Ziouv zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh mbuo dauh biux mengh ninh se Ziouv hnamv hnyouv. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei dorngx. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih cien baengh orn, duqv caux Ziouv zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih cien baengh orn, duqv caux Ziouv zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei jiex benx siang zeiv daaih. Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux gorngv maaih caux maiv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv. Maaih caux maiv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv. I yiemc Ging-Sou, Singx Nzung Sou 33 zaang 12 yiemc, Cong-Mengh Sou 29 zaang da'2 yiemc. Mbuo oix mangc muonc nyei ih hnoi taux gorngv oc, maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv caux maiv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv naaic hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mingh i yiemc hnangv, yie doqc mbuo mangc jienv oc. Singx Nzung Sou 33 zaang 12 yiemc ninh hnangv nor gorngv, maaih Ziouv zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh wuov norm guoqv nyei mienh maaih orn-lorqc. Se ninh ginv daaih zoux ninh ganh nzipc nyei wuov deix baeqc fingx maaih orn-lorqc. Cong-Mengh Sou 29 zaang da'2 yiemc gorngv, kuv mienh maaih hatc maaz camv jienv faaux, baeqc fingx njien-youh. Mv baac orqv mienh zoux hlo gunv mienh, baeqc fingx junh jienv yiem. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se daaih mangc muonc deix oc, taux mv deix i yiemc Ging-Sou. Ziouv aac, yie mbuo buatc cing nyei, maaih meih zoux Ziouv nyei guoqv nyei mienh za'gengh maaih orn-lorqc, Zaangc Diex. Mv baac haaix norm guoqv oc, ninh mbuo mv buoqc zaangc meih. Haaix norm guoqv ninh mbuo mv muangx meih, ninh mbuo mv mbuoqc meih, ninh mbuo gengh buatc kouv. Yie mbuo nyei ganh m'zing yie duqv buatc yiem naaiv lungh ndiev. Maiv gunv yiem yie mbuo nyei guoqv mienh camv nyei hnangv haaix nor ginv, Zaangc Diex, yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv baac Ziouv bun yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo haih ginv, yie mbuo haih ginv sienx meih, sienx meih nyei waac. Yie mbuo ginv bungx hnyouv meih nyei waac. Yie mbuo haih ginv muangx meih hatc nyei waac. Yie mbuo haih ginv zipv meih nyei zien doz-leiz. Yie mbuo haih simv jienv dongh dorngc nyei jauv yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo haih zipv dongh meih bun yie mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc nyei maengc yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Mv deix naaiv yie mbuo yietc zungv yie mbuo haih ginv, Zaangc Diex. Maaih Ziouv zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei mienh, Zaangc Diex, ninh mbuo gengh mv daaih gorngv maaih orn-lorqc, ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh bangc dorngx. Mv gunv gorngv njang hnoi nyei sic hnangv haaix nor, hnangv hnoi nyei sic hnangv haaix nor, Zaangc Diex, mv gunv cuotv daaih sic haaix nyungc, yie mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh bangc weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong, ninh zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh gorngv ziangx mi'aqv, ninh zoux ziangx mi'aqv, Zaangc Diex. Yie mbuo bangc kaux ninh zoux nyei gong hnangv yie mbuo baaux nyei nzung nor, Zaangc Diex. Yie mbuo bangc kaux ninh zoux nyei gong bun yie mbuo duqv njoux. Bangc kaux ninh zoux nyei gong bun yie mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex dongh ninh nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc, ninh laengz jienv gorngv bun Singx Lingh njiec daaih yiem yie mbuo nyei hnyouv zoux fin-saeng njaaux yie mbuo. Mv daan gorngv ninh longc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, Singx Lingh hnangv nor zoux, mv baac Singx Lingh longc Ziouv nyei waac hemx yie mbuo, dongh yie mbuo zoux dorngc nyei dorngx, orn yie mbuo nyei hnyouv dongh yie mbuo zoux horpc nyei, Zaangc Diex, zorc yie mbuo dongh yie mbuo mv daan gorngv yie mbuo zoux dorngc Ziouv nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv bun sienx Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo gengh maaih hnyouv haih ngorc Ziouv, Zaangc Diex, maaih hnyouv haih ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, maaih hnyouv haih dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv ninh mbuo nyei hnyouv, dorh daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Mv zeiz gorngv yie mbuo duqv haiz liuz hnangv, Zaangc Diex, mv baac yie mbuo haiz liuz, yie mbuo hnamv Ziouv nyei waac, yie mbuo dorh Ziouv waac daaih ei jienv zoux yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou doqc Ziouv nyei waac, bun yie nyei nzuih gorngv nyei waac mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Liuz mv daan hnangv, bun muangx haiz nyei mienh, mv daan yiem naaiv fai yiem haaix norm dorngx, dongh ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, bun ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac liuz, bun ninh mbuo gengh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem ninh mbuo maengc oc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux naaiv oc, zinh ndaangc maaih dauh Janx nor, ninh nyei mbuox heuc Alexander. Alexander oc, ninh heuc Alexander Tyler nor, ninh ziangh dongh 300 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc. 300 hnyangx jiex daaih ziangh hoc, ninh zaah mangc toux nyei taux yietc norm yietc norm guoqv. Mv dauh mienh naaiv ninh mbuo funx daaih nor benx dauh maaih cong-mengh nyei mienh, baamh mienh funx daaih nor maaih cong-mengh nyei mienh. Ninh zaah mangc norm-norm guoqv oc, ninh gorngv, ninh zaah mangc taux naaic, ninh gorngv naaiv ninh yiem duqv 300 hnyangx jiex daaih ziangh hoc mi'aqv. Zinh ndaangc ninh gorngv yietc norm guoqv fai yietc norm domh ziuh deic-bung mienh aqv, yiem duqv camv jiex naaic 200 hnyangx hnangv. Ninh gorngv, ninh zaah zinh ndaangc dongh maaih fiev sou cuotv daaih taux ih zanc aqv, nzengc-nzengc naaic yietc norm guoqv naaic yiem duqv lauh jiex nor 200 hnyangx hnangv. Yiem duqv lauh jiex 200 hnyangx hnangv. Mv nyungc deic-bung naaiv ninh mbuo jiez gorn naaic maaih nduoh nzangh. Ninh mbuo gorngv ninh maaih nduoh nzangh. Ninh mbuo baeqc fingx naaic maaih nduoh nzangh. Ninh zaah daaih hnangv nor, sortv mbuo mangc taux mv deix nduoh nzangh, ninh mbuo buatc yietc mouv setv hnangv mbuo Meiv Guoqv deic-bung nor. Ninh gorngv jiez gorn, deic-bung jiez gorn naaic, jiez gorn naaic deic-bung mienh zoux nouh. Zoux nouh liuz ziouc bun baeqc fingx maaih sienx fim. Mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung oc, zinh ndaangc 1700 nyei ziangh hoc oc, mbuo naaic zoux ying guoqv nyei mienh nyei nouh. Liuz mbuo buatc oc, ninh mbuo yiem deic-bung ninh mbuo mv haih duqv buoqc zaangc, ninh mbuo biaux daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Biaux naaiv daaih Meiv Guoqv deic-bung mv baac ying guoqv daaih zunc jienv daaih gunv ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo oix bungx nqoi daaih bun ninh mbuo haih duqv buoqc zaangc yiem naaiv siang-deic-bung. Jiez gorn da'yietv wuov nzangh naaic, jiez gorn zoux nouh kouv ziouc bun baeqc fingx maaih sienx fim. Da'nyeic nzangh oc, weic maaih sienx fim ziouc bun maaih domh qaqv domh banh zeic. Mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo nyei deic-bung faix nyei, ying guoqv deic-bung, faac guoqv deic-bung hlo gorx daaih gunv mbuo nyei deic-bung. Mv baac mbuo nyei deic-bung gengh maaih banh zeic nyei oc. 200 lengh hnyangx maaih banh zeic caux ninh mbuo mborqv jaax se haih mborqv duqv hingh daaih. Da'faam nzangh ninh gorngv weic maaih domh qaqv domh banh zeic ziouc duqv bungx nqoi. Weic naaic oc, mbuo nyei deic-bung oc, yiem 1776 wuov hnyangx, yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, 1776 wuov hnyangx duqv bungx nqoi, fai gorngv 244 hnyangx jiex daaih mbuo nyei deic-bung duqv bungx nqoi. Weic zuqc ninh mbuo duqv bungx nqoi, ninh mbuo ziouc duqv maaih nyungc-nyungc ga'naaiv camv. Mbuo buatc mbuo nyei deic-bung naaic zinh ndaangc corc mbuo doqc taux 200 lengh hnyangx deic-bung oc, gengh kouv haic nyei deic-bung. Mv maaih nyanc, ngorc hnaangx daic camv gorx baeqc fingx. Da'yietv wuov guanh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih daic aav lamh zutc yietc buonc lengh. Mbuo buatc taux hnangv nor nyei. Liuz wuov hnoi weic zuqc ninh mbuo maaih ga'naaiv camv, ninh mbuo zoux bun baeqc fingx hnamv ganh nyei nza'hmien buonc camv jienv faaux. Mbuo buatc hnangv nor. Naaic da'hmz nzangh, da'luoqc nzangh oc, weic kungx hnamv ganh nyei nza'hmien buonc zoux bun baeqc fingx mueic jieqv. Weic mueic jieqv zoux bun ganh nyei hnyouv namx. Weic zoux hnyouv namx daaih jiez gorn oc, mienh, mbuo buatc taux jiez gorn mienh bangc hungh jaa. Weic zuqc mienh bangc hungh jaa, weic zuqc mienh bangc hungh jaa ziouc zoux bun ninh mbuo zoux nouh. Naaiv mbuo buatc taux 200 hnyangx nyei ziangh hoc, yietc norm deic-bung naaic mbuo buatc hnangv nor cuotv daaih. Naaiv se gorngv mbuo mangc nor, gengh doix nzengc mbuo nyei deic-bung ih zanc naaic hnangv nor. Jiez gorn naaic mbuo benx zoux nouh nyei mienh kouv, benx baeqc fingx oc, mv baac liuz ninh maaih sienx fim nyei. Mbuo deic-bung naaic hnangv nor, weic maaih sienx fim liuz ziouc zuqc maaih domh banh zeic. Weic maaih domh banh zeic domh qaqv liuz bun mbuo duqv bungx nqoi. Weic duqv bungx nqoi dauh ziouc bun mbuo maaih nyungc-nyungc ga'naaiv camv. Weic mbuo maaih ga'naaiv camv daaih bun baeqc fingx mienh ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc, bangc kaux ninh mbuo ganh banh zeic. Weic ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc, bun ninh mbuo baeqc fingx mienh mueic jieqv. Weic ninh mbuo mueic jieqv dauh zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv namx. Weic zuqc ninh mbuo hnyouv namx daaih jiez gorn oc, bun ninh mbuo bangc kaux hungh jaa. Weic zuqc ninh mbuo bangc kaux hungh jaa liuz ziouc bun ninh mbuo zoux nouh. Hnangv norm baeqc fingx mienh ninh mbuo bangc kaux hungh jaa naaic ninh mbuo zoux nouh oc. Meiv Guoqv deic-bung oc se duqv bungx nqoi duqv 244 hnyangx ih hnoi. 244 hnyangx. Mv baac zaah wuov dauh mienh 300 hnyangx jiex daaih ninh gorngv yietc norm deic-bung naaic haih mingh duqv taux 200 hnyangx hnangv. Mbuo nyei deic-bung oc, Tin-Hungh nyei en bun mbuo, mv deix jiex daaih 40 hnyangx nor mbuo buatc deic-bung waaic jienv njiec. Yiem 1776 oc, 244 hnyangx jiex daaih, Meiv Guoqv deic-bung mbuo duqv bungx nqoi yiem Ying Guoqv deic-bung oc. Mbuo buatc oc, mbuo bun cing gorngv maaih Tin-Hungh nyei guoqv se hnangv haaix nor, maiv maaih Tin-Hungh nyei guoqv se hnangv haaix nor. Zinh ndaangc mbuo buatc taux ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei guoqv mbuo buatc hnangv nor. Ih zanc mbuo buatc mv maaih Tin-Hungh zoux ziouv gunv nyei, mbuo buatc ninh mbuo guoqv hnangv nor. Maaih zienh camv nyei guoqv, ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc. Da'yietv oc, mbuo mangc taux dongh maaih Tin-Hungh zoux ziouv nyei guoqv hnangv haaix nor. Da'nyeic nyungc, maaih zienh camv nyei guoqv naaic hnangv haaix nor. Da'faam nyungc naaic, maaih Yesu zoux ziouv nyei guoqv naaic hnangv haaix nor. Mbuo buatc taux naaiv gengh jienv nyei, bun mbuo mangc taux mangc muonc deix taux naaiv. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux maaih Tin-Hungh zoux ziouv nyei guoqv. Maaih Tin-Hungh zoux ziouv gorngv maaih mienh camv gorngv oc, Meiv Guoqv deic-bung naaic maaih camv nyei zaangc Tin-Hungh. Mbuo buatc taux ninh gorngv maaih Tin-Hungh zoux ziouv nyei guoqv, ninh gorngv maaih mienh camv nyei zaangc Tin-Hungh, maaih deix caux gorngv naaic sienx Tin-Hungh mienh nyei deic-bung. Mv baac mbuo buatc Singx Nzung Sou oc, 14 zaang da'yietv yiemc ninh gorngv mienh hngongx mienh yiem hnyouv gorngv maiv maaih Tin-Hungh lorqc. Ninh mbuo yietc zungv waaic nzengc, ninh mbuo orqv haic, waaic haic nyei sic. Ninh gorngv hngongx nyei mienh gorngv maiv maaih Tin-Hungh. Yiem mbuo deic-bung oc, mbuo buatc maaih ziex dauh ninh mbuo guai nyei mienh. Hngongx naaic oc, hngongx naaic mv zeiz gorngv yiem nqorngv-famv naaic mv duqv kauv hoqc. Hngongx naaic mv zeiz nqorngv-famv nyei jauv. Hngongx naaic weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv haaix nyungc doqc jienv jaaix yiem ninh mbuo nyei maengc. Hngongx weic maiv zieqv duqv ganh nyei lingh wuonh qiemx zuqc nyei. Hngongx weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic gunv, ninh mbuo gunv gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo zoux sic bun haaix jangx mv maaih Tin-Hungh. Ninh mbuo hngongx naaic weic zuqc ninh mbuo mv hnamv taux hoz nqaang nyei sic, ninh mbuo kungx hnamv taux minc zinh nyei jauv. Mbuo buatc oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, butv zoih jiex dauh mienh Amazon daaih Janx oc, mbuo buatc taux. Mbuo mv gaengh nzuonx seix, maaih deix mbuo mv gaengh nzuonx seix ninh nzuonx seix oc, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Ninh yietc nyungc mv haih dorh duqv mingh. Yietc hnoi ninh zueiz jienv mv zoux haaix nyungc oc, yietc hnoi duqv biei ziux nyaanh. Ninh gorngv oc, ninh nyei saeng-eix naaic yietc hnoi duqv 4 million hnangv nor, hnoi-hnoi duqv hnangv nor. Mienh maaiz ga'naaiv ninh duqv leic hnangv nor zoux oc. Mv baac yietc nyungc mv zoux weic Tin-Hungh, zoux waaic jauv. Mbuo buatc taux ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc mv zeiz gorngv ninh mv hngongx oc. Baamh gen nyei ga'naaiv naaic ninh hngongx naaic ninh mv haih zoux deix saeng-eix naaic guai nyei. Mv baac hngongx naaic weic zuqc ninh mv zieqv duqv ninh lingh wuonh qiemx zuqc nyei. Mv sienx Tin-Hungh, mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei mienh hnangv Singx Nzung Sou da'juov zaang 17 yiemc gorngv, orqv mienh se la'kuqv Tin-Hungh nyei fingx-fingx mienh, zungv zuqc mingh yiem yiemh gen. Ninh gorngv oc, hnangv nor bun mbuo mangc taux, ninh gorngv hngongx nyei mienh naaic, ninh mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei lingh wuonh oc, nzuonx seix oix zuqc mingh yiem yiemh gen fai gorngv zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic zuqc yiem Siang-Ngaengc Waac Yesu gorngv jienv mengh nyei oc, sienx kaux Yesu mv zuqc mietc, mv baac mv sienx kaux Yesu wuov deix zungv zuqc dingc jienv zuiz. Naaiv mbuo buatc taux maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv nyei mienh naaic, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mv baac mbuo buatc lorqc, hngongx nyei mienh ninh mv zieqv duqv gorngv maaih Tin-Hungh. Mbuo buatc taux zorng-zengx biux mengh yiem zoux nyei sic caux zuiz oc. Maiv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv naaic, mbuo buatc taux cing nyei. Maiv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv nyei mienh naaic, mbuo buatc taux mbuo nyei guoqv naaic, Janx nyei waac gorngv funx nyungc-nyungc ninh mbuo zoux naaiv gengh guai haic. Mbuo zoux jaa-sic mbuo nyei deic-bung yaac guai. Bieqc cih ndaix zoux cih ndaix mbuo nyei deic-bung yaac guai. Zoux ziex nyungc daaih mbuo zueiz jienv naaiv caux mienh gorngv waac mbuo nyei deic-bung yaac guai. Naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo hngongx oc, mv baac mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv mienh naaic, Ging-Sou gorngv naaic hngongx nyei mienh. Hngongx nyei mienh naaic yiem ninh mbuo hnyouv gorngv mv maaih Tin-Hungh. Ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh, zaangc ninh mbuo ganh, zaangc zienh zaangc zeix daaih ga'naaiv. Mbuo zorng-zengx biux mengh taux yiem ninh mbuo zoux nyei sic, hungh jaa oc, mbuo buatc ninh mbuo cuotv leiz cuotv lingc daaih zunc orqv nyei jauv camv jienv mingh. Mienh waaic mienh zoux zuiz oc, daamv hlo jienv faaux yiem mbuo deic-bung naaic. Mbuo ganh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih 30 hnyangx mbuo hiuv duqv nyei oc. Zinh ndaangc naaic mbuo buatc maaih haaix dauh haih daamv hlo cuotv ndau laangh zaangc mingh buov jienv laangz mingh? Mv maaih jiex oc. Mbuo mv buatc jiex naaic hnangv nor. Mbuo buatc zinh ndaangc hungh jaa hnangv nor bouc zuiz nyei fai, bouc deix waaic sic nyei fai oc? Mv maaih oc. Yiem mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mbuo zungv buatc mv hnamv zaaic dongh mbuo buatc nyei sic, weic zuqc zuiz ndongc naaiv leih go Ziouv oc. Pou-tong mienh naaic mbuo buatc taux mv deix sic naaiv cuotv daaih hnangv nor. Mienh waaic oc, mbuo buatc zoux waaic daamv hlo jienv faaux yiem zuangx mienh mbu'ndongx. Pou-tong mienh ninh mbuo mv nzorng zuiz oc. Naaiv yietc nyungc mbiuv nyei. Sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv nzorng taux zuiz mi'aqv. Ging-Sou gorngv sienx Yesu mienh zuqc nzorng zuiz. Mv baac mbuo buatc oc, sienx Yesu mienh mv nzorng taux zuiz. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Singx Nzung Sou 97 zaang da'10 yiemc gorngv, meih mbuo hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc nzorng orqv nyei sic. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc nzorng orqv nyei sic. Ih zanc aqv, mienh zoux waaic sic sueih bieqc mienh zoux naaic mv guen taux mbuo nor, ninh mbuo hnangv nor hnamv taux sienx Yesu mienh. Zoqc nyei mbuo haiz taux mienh zunh taux zuiz jauv, zuiz jaax-zinh. Zien hnamv mienh aah, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, weic zuqc Yesu hnamv haic mienh oc. Yesu buatc Ni^go^nde^matv, Yesu gorngv mbuox ninh oix zuqc siang-yungz jiex daaih. Yesu buatc dongh wuov dauh mienh longc ziex dauh nqox mienh, ninh gorngv mbuox ninh oc, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih guangc ninh zoux nyei zuiz. Saa^maa^lie janx-muangz oc, ninh mv maaih qangx gorngv zuov ninh mbuo lauh deix se daaih nzuonx nyei. Ninh hnamv daaih ninh zuqc gorngv mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo buatc taux camv nyei Baulo ninh gorngv hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc nzengc hnyouv hnamv oc. Hnamv mienh za'gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv. Hnangv nor hnamv oc. Mbuo Iu-Mienh nor mbuo gorngv taux hnamv camv gorqv, mv baac mbuo mv zien bieqc hnyouv taux hnamv nyei eix leiz. Ninh hnangv nor gorngv, Baulo ninh gorngv hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv, orqv nyei oix zuqc nzorng, longx nyei oix zuqc nanv wuonv. Naaiv zien hnamv oc. Hnamv nyei mienh naaic, mbuo hnamv mienh nor, waaic nyei sic naaic mbuo gengh zuqc nzorng. Longx nyei sic naaic mbuo zuqc gengh nanv wuonv. Mienh zoux longx nyei sic mbuo gengh zuqc a'hneiv dongh deix. Mienh zoux waaic sic naaic mbuo zuqc simv nqoi dongh deix. Naaiv naaic zien hnamv naaic hnangv nor nyei. Hnamv naaic mv maaih leiz gorngv mienh zoux waaic sic mbuo mv guen mv goux, zoux waaic sic mbuo yaac bouc, mbuo yaac a'hneiv, mv zeiz oc. Hnamv naaic mbuo mv maaih a'hneiv waaic nyei sic. Naaiv mbuo buatc taux se gorngv Lomaa Sou 12 zaang da'9 yiemc ninh gorngv jienv fih hnangv nyei. Mbuo buatc taux zuiz naaic mv haih mv guen mv goux zuqc mbuo nyei. Mbuo naaiv mbuo buatc zorng-zengx camv nyei, mbuo buatc i saauv hingh yiem naaiv Ging-Sou naaic, Cong-Mengh Sou 29 zaang 18 yiemc gorngv, haaix norm dorngx maiv maaih laauc yaangh. Mbuo mienh nyei waac gorngv, fai Ging-Sou nyei waac gorngv, haaix norm dorngx maiv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv, fai goux nyei dorngx oc, maiv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv naaic, mbuo buatc haaix norm dorngx maiv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv fai Ziouv goux nyei dorngx, baeqc fingx ziouc maiv muangx leiz gunv, mv baac gan longx leiz-latc nyei mienh duqv orn-lorqc. Mbuo buatc i bung oc. Haaix norm dorngx mv maaih Tin-Hungh nyei lingc, mv maaih Tin-Hungh nyei leiz gunv, mv maaih laauc yaangh nyei waac, mv maaih Ging-Sou nyei waac, baeqc fingx mienh mv muangx leiz gunv. Deic-bung nyei leiz, Tin-Hungh nyei leiz, ninh mbuo mv muangx leiz gunv. Mv baac gan longx leiz-latc nyei mienh naaic duqv orn-lorqc. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh oc, zien-zien sienx Yesu mienh naaic benx longx jiex nyei baeqc fingx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac zoux cing-nzengc da'yietv nyungc. Se gorngv hungh jaa zuqc nyei ei jienv Tin-Hungh waac, ninh mbuo yaac mbuoqc hungh jaa. Weic naaiv oc, sienx Tin-Hungh mienh, zien sienx Tin-Hungh mienh naaic benx kuv jiex nyei baeqc fingx yiem naaiv lungh ndiev oc. Mv baac zoux haaix nyungc waaic nyei hungh jaa, waaic nyei deic-bung oc, zoux haaix nyungc kungx oix hoic sienx Yesu mienh? Weic zuqc sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, zuqc dorngc naaic Tin-Hungh nyei waac gorngv daaih oc, liuz ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mv baac waaic nyei hungh jaa naaic, weic zuqc ninh mbuo zoux zuqc nyei naaic aengv taux ninh mbuo. Naaic hnangv nor aengv taux ninh mbuo zoux nyei oc. Liuz naaic mbuo buatc taux yiem norm-norm guoqv dongh ninh mbuo zoux waaic nyei hungh jaa jien fouv naaic, ninh mbuo kungx hoic sienx Tin-Hungh mienh, mv hoic zoux waaic nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Zoux waaic mienh naaic hnangv yie gorngv nor, mienv naaic mv horpc zuqc hoic mienv nyei mienh, sienx mienv nyei mienh. Mienv naaic aengx hoic sienx mienv nyei mienh naaic mv zeiz jauv gorx, weic zuqc m'deix zungv sienx mienv nyei mienh naaic, sienx mienv nyei mienh naaic, mienv hnangv nor hoic dongh sienx mienv nyei mienh. Mienv naaic ninh oix hoic dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz hoic sienx mienv nyei mienh. Mv baac sienx mienv mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo mienv oix hoic ninh mbuo. Zien naaic mv zeiz hnangv nor, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv daan mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, fai ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh oc, yiem buonv-deic maengc zoux nyei jauv naaic, mbuo buatc oc, zoux mv cing-nzengc jauv camv faaux. Naaiv mbiuv gorngv taux gorngv deic-bung naaic mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv oc. Ndaam mengh nyei mienh caux mv sienx nyei mienh yiem ninh mbuo buonv-deic nyei maengc zoux mv cing-nzengc nyei jauv camv faaux yiem ninh mbuo maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc oc, deic-bung oc, guoqv oc, mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv naaic hnangv nor. Buonv-deic maengc yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih i nzunc ninh mbuo heuc fingv jiex daaih nyei wuic. Zinh ndaangc naaic Meiv Guoqv maaih i nzunc oc, i caamx naaic gengh waaic gorx Meiv Guoqv deic-bung, aengx gauh waaic jiex zanc. Mv gamh nziex Tin-Hungh, mv taaih Tin-Hungh, ninh mbuo mv gamh nziex ninh mbuo domh mienh, mv gamh nziex diex maac, mv gamh nziex hungh jaa lingc, mv gamh nziex hungh jaa leiz. Ninh mbuo baeqc fingx ninh mbuo zuqc kouv jienv faaux oc. Cong-Mengh Sou 29 zaang da'2 gorngv, kuv mienh maaih hatc maaz camv jienv faaux, baeqc fingx njien-youh. Mv baac orqv mienh zoux hlo gunv mienh, baeqc fingx njunh jienv yiem. Mbuo oix njunh nor, mbuo maaih waaic mienh gunv mbuo deic-bung, mbuo hiuv duqv oc. Mbuo oix njunh jienv yiem nor, mbuo mangc taux hnangv yie gorngv mbuox mbuo oc, Janx nyei waac heuc Korea. Mbuo mienh nyei waac naaiv zungv heuc haaix nyungc fingx mv hiuv. Mv norm fingx norm deic-bung naaiv zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux oc, maaih Ziouv zoux Ziouv nyei guoqv caux mv maaih Ziouv zoux Ziouv guoqv naaic mv maaih haaix nyungc ndongc nqaengc jiex dongh norm deic-bung. Mv norm deic-bung naaiv mv diev ndau hnangv oc, mv baac ninh mbuo mborqv jaax liuz bun nqoi benx i nqanx ndau. M'daaih dongh wuov fingx mienh, m'daaih dongh wuov biauv mienh, m'daaih dongh wuov nyungc mienh gorngv waac fih hnangv nzengc. M'daaih dongh wuov norm ndau mienh, ndau fih hnangv nzengc zoux nyei ndeic. Mv baac ninh mbuo bun nqoi zoux i nqanx. Wuov jiex naamh bung oc, ninh mbuo heuc North Korea. Wuov ndiev naamh bung heuc South Korea. M'ndiev bung camv nyei sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo buatc oc, ninh mbuo zoux saeng-eix, ninh mbuo nyei wangc siangx deic-bung, ninh mbuo bungx nqoi deic-bung. Mbuo buatc oc, ninh mbuo deic-bung maaih hnaangx nyanc, maaih njien-youh, maaih orn-lorqc. Mv baac mbuo buatc North Korea oc, m'daaih dongh wuov fingx mienh maaih deix naaic aqv, m'diuh jauv-caax oc, ninh diuh gapv-jaaix jiex jauv naaic nqaeqv zuqc i buonc m'daaih dongh wuov biauv mienh. Maaih deix yiem wuov bung ziqc ndau hnangv. Mv baac yiem wuov ndaangc ninh mbuo zaangc ninh mbuo nyei hungh, zaangc ninh mbuo hungh zoux ninh mbuo zienh. Ninh mbuo hungh zeix ninh mbuo mv baac daaih zaangc Ziouv. Ih hnoi ninh mbuo cuotv daaih oc, ih hnoi cuotv news gorngv mbuo mangc nor mbuo buatc oc, haaix dauh mienh ninh mbuo zorqv duqv yiem norm deic-bung North Korea naaic oc, zorqv duqv meih maaih Ging-Sou ninh mbuo daix meih. Mv daix meih hnangv, daix yietc biauv mienh. Mv zeiz gorngv doqc Ging-Sou hnangv, meih maaih yietc buonv Ging-Sou ninh mbuo daix nzengc meih. Ih hnoi cuotv daaih ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mbuo buatc aqv, buatc duqv cing gorngv maaih daaih dongh wuov nzong ndau, daaih dongh wuov fingx mienh, maaih yietc diuh jauv nqaeqv jienv mbu'ndongx qangx hnangv. Mv baac zoux haaix nyungc maaih guanh mienh nqorqc hnaangx daic, maaih ga'ndiev guanh oc buatc duqv fuqv ninh mbuo longx. Mbuo buatc oc, cing gorngv mv fungc haaix. Zoux haaix nyungc gu'nguaaic guanh mienh oc, daaih dongh wuov fingx mienh, North Korea njunh jienv yiem, liuz ga'ndiev South Korea yaac buatc maaih orn-lorqc. Mbuo mv zuqc gorngv taux nyei, mbuo bieqc cingx ndaix jiex gu'nguaaic, mbuo zungv mangc hiuv, mbuo mangc ninh mbuo zoux nyei sic mbuo zungv hiuv duqv. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, kuv mienh oc, mbuo buatc taux Cong-Mengh Sou 28 zaang 28 yiemc oc, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, orqv mienh henv faaux, mienh ziouc bingx. Mv baac orqv mienh zuqc mietc, kuv mienh hiaangx jienv faaux. Kuv mienh zuqc bingx oc, orqv mienh zoux jien nyei ziangh hoc, zoux hlo nyei ziangh hoc, weic zuqc orqv mienh oc, ninh mbuo nzorng kuv mienh. Waaic nyei mienh ninh mbuo nzorng oc, mbuo buatc Zong-Guoqv deic-bung oc, zinh ndaangc ninh mbuo waaic nyei mienh zorqv ninh mbuo zoux hungh, ninh mbuo zoux hungh nyei ziangh hoc wuov oc, haaix dauh longx nyei mienh zorqv daix nzengc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, zoux waaic nyei mienh oc, nzorng zoux longx, weic zoux longx nyei mienh aengv zuqc ninh mbuo lengc jeiv sienx Yesu mienh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo gorngv, yie mbuo mv haih mbuoqc meih, weic zuqc meih zoux dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo gauh fatv nzorng aqv oc. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor nyei. Hungh jaa jien fov naaic cingx gaax ninh mbuo mv hoic diuc nyungc, kungx hoic sienx Yesu mienh. Lungh ndiev naaic ninh mbuo mv hoic yietc nyungc oc, kungx hoic sienx Yesu mienh. Zoux haaix nyungc mbuo hnamv daaih naaic, mbuo zaah naaic fai? Weic zuqc haaix nyungc oc? Sienx Yesu mienh ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv hungh jaa zuqc nyei, ninh mbuo ei jienv hungh jaa nyei waac zoux. Se gorngv ninh mbuo mv zuqc naaic, ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor zoux waaic nyei hungh jaa hiuv duqv ninh mbuo mv zuqc daaih liuz baeqc fingx mv muangx ninh mbuo oc, ninh mbuo se nzorng sienx Yesu mienh. Zong-Guoqv deic-bung naaic hnangv nor oc. Meih maaih Ging-Sou, ninh mbuo zorqv duqv meih maaih Ging-Sou. Ninh mbuo zorqv nzengc meih nyei poux, zorqv nzengc meih nyei huox. Mbuo buatc taux ih zanc hnangv nor, ih hnoi aqv, mv zeiz gorngv taux jiex daaih nyei ziangh hoc, ih hnoi. Naaiv hnangv nor nyei, yiem naaic deic-bung. Mbuo laaic deix gorngv mbuo naaiv deic-bung oc, mbuo njien-youh nyei yiem hnangv Esther nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo mv sienx wuonv Tin-Hungh oc, mbuo ginv duqv yietc nzunc hnangv, 4 hnyangx ziangh hoc hnangv, mbuo nyei deic-bung haih yienc nzengc. Ih zanc hungh jaa gorngv ninh mv bun meih daaih buoqc zaangc nor hnangv naaiv zoux. Hungh jaa gorngv ninh mbuo siou nzou yiem meih buoqc zaangc dorngx nor hnangv naaiv zoux oc. Mbuo mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor haih mingh bingx jienv lomc. Yiem mbuo deic-bung naaic mv maaih lomc mingh buoqc zaangc, mv maaih mbaengx-kuotv mingh buoqc zaangc, mv haih yangh jauv mingh gapv zunv daaih buoqc zaangc. Mingh haaix dauh cie ndui-ndui nyei oc, liuz nor ninh mbuo hiuv duqv oc, hungh hec gorngv bun ninh mbuo zorqv. Jiez gorn ih zanc ninh mbuo baatc nyaanh hnangv. Zanc zanc nziouv zanc nor ninh mbuo zorqv wuonx oc. Liuz nor mangc gaax mbuo maaih haaix dauh oc, maaih deix gamh nziex baengc daaih oc, wuon-baengc haih hoic bun mbuo haih simv mv buoqc zaangc fai simv mv zaangc Ziouv. Mv baac zorqv hungh jaa gengh zorqv mbuo wuonx nor, maaih haaix dauh gengh zien-zien sienx Tin-Hungh taux daauh taux mueiz? Naaiv gengh jienv nyei oc, bun mbuo sinx taux naaic hnangv nor nyei. Maiv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv nyei guoqv naaic, mbuo buatc taux hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv ba'gi yungh maiv maaih ziouv. Mbuo buatc taux, mbuo buatc fai gorngv hnangv domh mienh oc, hnangv fu'jueiv maiv maaih domh mienh nor nyei, mbuo zoux, mbuo mienh waac gorngv guh hanh mienh waac, guh hanh fu'jueiv maiv maaih diex maac deix, mbuo hiuv duqv nyei oc. Hnangv I^saa^yaa ninh gorngv nor, weic zuqc haaix norm guoqv haaix fingx mienh maiv fu-sux meih, zungv zuqc baaic waaic. Wuov deix deic-bung oc, wuov norm guoqv yaac oix zuqc baaic waaic nzengc. I^saa^yaa gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, haaix norm deic-bung nyei mienh. Naaiv Tin-Hungh gorngv lengc jeiv nyei oc. Naaiv I^saa^yaa Sou naaiv mbuo buatc taux naaiv yiem 1000 hnyangx Yesu gunv lungh ndiev ziangh hoc, naaiv ninh gorngv taux nqa'haav hingv nyei ziangh hoc oc. 1000 hnyangx Yesu gunv lungh ndiev ziangh hoc naaic, haaix norm guoqv haaix fingx mienh mv fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc baaic waaic nzengc. Mv dungx kungx mangc ih zanc nyei sic nyei. Yie gorngv eix leiz naaiv, mv dungx mangc ih zanc nyei sic, oix zuqc mangc taux hoz nqaang ziouc bun mbuo sienx Ziouv gauh wuonv yiem ih zanc nyei sic. Weic zuqc ih zanc naaiv mbuo buatc mingh tin-dorngh jauv naaic gengh hepc nyei. Sienx Yesu mienh yietc liuz zoqc. Mv maaih ziangh hoc gorngv sienx Yesu mienh gauh camv jiex mv sienx Yesu mienh mv maaih oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, mingh tin-dorngh nyei jauv naaic hepc nyei, aqc duqv yangh nyei, lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh yaac zoqc nyei. Mv baac mingh dongh wuov jauv kuh yangh nyei diuh jauv oc, mienh camv gorx yangh, camv gorx hungh hec gorx yangh, mv baac taux setv mueiz dongh mingh ndortv deic nyuoqc diuh jauv. Bun cing mbuo hiuv duqv gorngv sienx Yesu mienh haaix zanc zoqc nyei. Weic zuqc gorngv sienx Tin-Hungh daaih ei jienv Tin-Hungh waac zoux naaic, zoqc nyei mienh oix zoux. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen naaiv ninh mbuo oix ei ganh, ninh mbuo oix zaangc ganh. Naaiv mbuo mangc taux nyei, Jienv gorngv mbuo mv dungx mangc taux ih zanc nyei ziangh hoc. Nor mbuo buatc cing nyei gorngv taux gorngv mv maaih maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv naaic hnangv nor nyei. A'jang mbuo mangc taux orqc, Ging-Sou ninh gorngv hngongx nyei mienh mv maaih Tin-Hungh zoux guoqv naaic hnangv nor orqc. Nor da'nyeic nyungc mbuo mangc taux orqc, maaih zaangc ziex nyungc zienh nyei guoqv orqc. Maaih deix gorngv orqc, Meiv Guoqv deic-bung naaic mv zeiz gorngv mv zaangc nyei nyungc oc. Mv maaih Tin-Hungh nyei guoqv naaic, maaih deix gorngv mbuo deic-bung ih zanc mv sienx Tin-Hungh mi'aqv loh. Mv baac maaih deix nor gorngv, o, mv zeiz gorngv mv sienx Tin-Hungh oc, mbuo deic-bung naaic sienx ziex nyungc zienh. Maaih deix gorngv Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh. Zaangc ziex nyungc zienh orqc, zienh naaic haaix nyungc orqc? Mbuo mienh waac haaix nyungc dongh gauh jienv jiex Tin-Hungh yiem meih nyei maengc, wuov nyungc benx meih nyei zienh. Naaic hnangv nor orqc. Hnangv Tin-Hungh mbuox ninh nyei baeqc fingx yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'3 yiemc, Tin-Hungh gorngv, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Weic zuqc ninh mbuo dorh jienv ziex nyungc zienh cuotv orqc. I^yipv yaac maaih zienh, ga'hlen nyei laangz zong yaac maaih zienh. Tin-Hungh gorngv mv dungx zaangc yietc nyungc zienh, mv dungx sienx zorpc, mv dungx zaangc nyungc zienh, cuotv liuz Tin-Hungh mv dungx zaangc ganh nyungc. Ih zanc Meiv Guoqv deic-bung orqc, mbuo mv zeiz gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mv zeiz. Meiv Guoqv deic-bung mbuo maaih zienh camv haic yiem mbuo deic-bung. Yiem mbuo nyei deic-bung nor maaih mienh camv nyei zaangc ziex nyungc zienh. Zaangc ziex nyungc zienh orqc. Maaih camv nyei mv zaangc zienh wuov dauh Ziouv, mv baac zaangc ziex nyungc zienh. Ziex nyungc zienh orqc, mbuo buatc taux haaix nyungc orqc? Ninh mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, mv baac ninh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo buatc maaih deix orqc, deic-bung mienh zaangc ganh nyei zienh orqc. Yie gorngv zaangc ganh zoux zienh nyei. Mbuo buatc taux zaangc ganh zoux zienh mi'aqv, ninh mv sienx nyungc, ninh sienx ninh mbuo ganh. Mbuo buatc orqc, maaih deix deic-bung mienh orqc, camv nyei zaangc ganh zoux zienh. Maaih deix ninh mbuo zaangc nyaanh nyei zienh. Weic zuqc Yesu gorngv mbuo mv haih dongh dangh bun Yesu zoux Ziouv fai bun nyaanh zoux Ziouv. Maaih deix dorh nyaanh daaih zoux ninh mbuo zienh. Maaih deix naaic haaix nyungc mv zoux, nyaanh gauh jaaix jiex nyungc-nyungc. Liuz naaic nyaanh zoux ninh mbuo zienh orqc. Naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc taux mienh aav lamh daic nyei mienh orqc, dongh maaih domh baengc nyei ninh mbuo sic nyei mienh orqc, nyaanh naaic mv jienv nor zeiv hnangv naaic. Mbuo mv sienx mbuo naaic dongh mienh bueix jienv ndie-sai aav lamh daic nyei mienh maah, mv deix zeiv jaaix nyei fai? Meih maaih biauv, maaih ziex kuaaiv zeiv, meih jaaix fai? Mv jaaix lorqc, mv deix zeiv naaic meih qiex jaaix jiex nyungc-nyungc. Maaih deix ninh mbuo zaangc nyaanh nyei zienh, maaih deix zaangc baamh gen nyei njien-youh nyei zienh, maaih deix ninh mbuo hnamv taux lorz baamh gen gauh camv jiex lorz Tin-Hungh nyei jauv. Maaih deix ninh mbuo zaangc gong nyei zienh orqc. Maaih deix ninh mbuo zoux gong jienh gorx, gong naaic mv dorngc meih zoux, mv baac gong naaic gauh jaaix jiex Tin-Hungh, gauh jienv jiex Tin-Hungh orqc. Naaiv mbuo buatc zoux gong aeqv, biei biaa gouv gauh camv deix longc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo buatc taux nor, maaih deix zaangc mengh dauh nyei zienh, maaih deix zaangc sorngx qaqv nyei zienh. Mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo benx sports orqc, zaangc sorngx qaqv zienh. Ninh mbuo sorngx qaqv naaic jienv gorx ziex cin ziex waanc ziex ziux nyei mienh mangc ninh mbuo sorngx qaqv. Maaih deix naaic ninh mbuo mv oix zoux haaix nyungc sorngx qaqv duqv nyaanh orqc, ninh mbuo hnangv nor, sorngx qaqv naaic benx ninh mbuo zienh. Maaih deix naaic zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv zoux ninh mbuo zienh. Ih jaax hnoi Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv Yu^ndaa Fingx nor. Yu^ndaa Fingx naaic ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, Ye^le^mi ninh hnangv naaiv gorngv orqc, mv baac meih weic ganh zoux daaih nyei zienh yiem haaix? Se gorngv ninh mbuo haih njoux meih, meih buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc heuc ninh mbuo jiez daaih maah! Yu^ndaa, meih nyei zingh, ninh gorngv meih nyei zingh mbu'ziex, meih nyei zingh mbu'ziex, meih nyei zienh mbuoqc wuov. Naaiv gorngv daaih nor, Tin-Hungh gorngv taux Ye^le^mi Sou da'2 zaang 28 gorngv, mbuo nyei zingh mbu'ziex, mbuo nyei zienh mbuoqc wuov. Naaiv naaiv gengh orqc, naaiv naaiv zorngv mbuo hiuv duqv ninh mbuo eix leiz nor gengh ndo nyei bun taux ninh mbuo. Mbuo deic-bung maaih ziex norm laangz. Mbuo maaih yietc norm laangz maaih norm zienh, yietc nyungc zienh. Mbuo naaic gengh zaangc gorx zienh camv gorngv fai haaix nyungc baac zoux nzengc mbuo zienh aqv. Hnangv jiex gorngv nor, maaih deix zaangc ninh mbuo ganh zoux zienh, maaih deix zaangc nyaanh zoux zienh, maaih deix zaangc baamh gen nyei jauv njien-youh zoux zienh, maaih deix zaangc gong nyei zienh, maaih deix zaangc zeix daaih ga'naaiv zienh, maaih deix longc mienh buoz diu doz waac daaih ga'naaiv zoux zienh, maaih deix zaangc sorngx qaqv zoux zienh, maaih deix zaangc doz zeix daaih ga'naaiv zoux zienh. Ih jaax hnoi mbuo saauv mv hingh orqc. Haaix nyungc zoux meih zienh, meih mangc gaax ih hnoi orqc, meih fiev jienv nyei fai yie mv hiuv duqv mbuo haaix dauh hnangv nor zoux. Ih hnoi meih longc nyei ziangh hoc naaic haaix hnangv nor longc. Yie bueix njormh hietc dimv, zoux gong hietc dimv, wuov deix hietc dimv yie zoux haaix nyungc? Orqc, hnangv nor nyei. Maaih deix zoux gong 12 dimv, hnangv nor wuov deix 12 dimv yie zoux haaix nyungc? Bueix njormh hietc dimv, hnangv nor wuov deix zengc zoux haaix nyungc? Naaic mbuo mangc diuv haaix nyungc zoux mbuo nyei zienh nyei. Hiuv duqv nyei orqc. Naaic yie hnangv nor gorngv daaih mbuo haaix dauh bieqc hnyouv nyei. Gong yaac zuqc zoux, jienv gorngv zuqc zoux nyei. Orqc, hitv kuonx zuqc hitv kuonx nyei orqc. Mv baac mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc zoux haaix nyungc? Mv maaih haaix dauh orqc, taux nzuonx seix ziangh hoc qiex lamh dangx bueix jienv ninh mbuo coux. Yie mv gaengh buangh jiex, maaih nyei mv baac yie mv gaengh buangh jiex. Yie mv gaengh buangh jiex haaix dauh dongh ninh mbuo aav lamh daic aqv, qiex aav lamh dangx bueix jienv ninh coux. Ninh gorngv, Aa, feix duqv yie zoux gong camv deix, zinh ndaangc gengh zoux gong zoqc haic. Yie mv gaengh buatc jiex. Yie mv gaengh buatc jiex haaix dauh gorngv, Aa, feix duqv yie zornc duqv nyaanh camv deix, zornc duqv naaiv baac mv gaux. Yie mv gaengh buatc jiex. Yie mv gaengh buatc jiex dongh deix hnangv nor, O, feix duqv nyei biauv gauh yaauc deix, gauh loz deix, gauh hlo deix, gauh siang deix, feix duqv nyei cie gauh yaauc deix. Yie mv gaengh buatc jiex, mv gaengh haiz jiex. Mv baac yie haiz camv dauh nyei, ziex dauh ninh mbuo gorngv mbuox yie, Janx nzengc Janx oc, ninh gorngv mbuox yie, feix duqv yie longc ziangh hoc caux nyei auv nyei nqox, feix duqv yie longc ziangh hoc caux nyei fu'jueiv. Yietc nyungc yie feix duqv jiex, yie regret jiex, yie hnamv nzuonx jiex, yietc nyungc naaic yie mv longc ziangh hoc caux nyei hmuangv doic. Ziangh hoc dongh yie maaih jienv yie mv longc ziangh hoc caux nyei auv, mv longc ziangh hoc caux nyei nqox. Ninh ih zanc yie feix duqv dongh naaic, mv maaih haaix dauh feix duqv diuh nyungc jiex. Yie mv haiz jiex diuh dauh feix duqv haaix nyungc jiex oc. Haaix dauh feix duqv dongh naaic? Maaih eix leiz gorngv mbuo nyei ziangh hoc naaic gengh jaaix gorx. Naaiv gengh jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo se gorngv mbuo mv zaangc, mv baac maaih mienh zaangc ziex nyungc, weic ninh mbuo bun ziex nyungc zienh daaih torngv jienv fai gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Liuz ninh mbuo la'kuqv zien wuov dauh Tin-Hungh, cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh, yiem hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh, zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Tin-Hungh, dongh zien wuov dauh Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih ziex nyungc, mbuo nyei deic-bung maaih ziex nyungc zienh daaih gunv jienv mbuo, mbuo la'kuqv zien wuov dauh mi'aqv. Cih cunx ndorqc taux meih nyei zienh se haaix nyungc? Fai gorngv haaix nyungc nzaeng taux meih nyei ziangh hoc aqv? Naaiv yie gorngv taux naaiv nor, meih ziangh hoc naaic jaaix jiex, haaix nyungc nzaeng taux meih ziangh hoc? Maaih deix mienh maaih ziangh hoc zoux ziex nyungc nyei oc. Haaix gorngv meih maaih ziangh hoc gorngv waac, maaih ziangh hoc zoux ziex nyungc, muoqv meih jaa-sic, maaih ziangh hoc zoux ziex nyungc nyei. Mv baac meih maaih ziangh hoc caux Ziouv gorngv waac, daux gaux, meih maaih ziangh hoc muangx Ziouv gorngv waac mbuox meih doqc Ging-Sou nyei fai oc? Maaih deix gorngv ziex hnoi zungv zoux nzunc, lingh wuonh ngorc daic oc. Se daaih weic naaic mbuo deic-bung naaic mbuo se daaih gorngv mbuo lingh wuonh ngorc hnaangx. Meih longc ziangh hoc camv nyei zoux haaix nyungc? Meih longc ziangh hoc camv nyei zoux haaix nyungc, wuov nyungc jaaix bun meih. Maaih deix gorngv, mv baac mv zoux gong nor, haaix duqv nyanc zeiz lorqc. Yie mv gorngv taux gorngv heuc mbuo mv duqv zoux gong oc. Ging-Sou heuc mbuo jienh zoux gong, heuc mbuo zoux gong nyei. Mv baac haaix nyungc oc, yie gorngv nyei leiz naaic, haaix nyungc maaih jaax-zinh jiex bun meih, meih maaih ziangh hoc zoux wuov nyungc. Haaix nyungc maaih jaax-zinh jiex bun meih, meih maaih ziangh hoc zoux wuov nyungc. Mbuo buatc lorqc, maaih deix gorngv, yie mv maaih ziangh hoc zoux naaic aqv. Mv baac maaih ziangh hoc ninh mbuo oix zoux wuov nyungc haih mingh nyei oc. Naaiv yie mbuoqc horngh nyei oc, mbuo baamh mienh gorngv, yie naaic yie mv maaih ziangh hoc mingh naaic, mv maaih ziangh hoc zoux naaiv zoux wuov. Mv baac zorqv ninh mbuo oix zoux nor, maaih ziangh hoc mingh zueiz jienv jiex ndoqv ziangh hnoi duqv. Maaih ziangh hoc bieqc wuov lomc mingh ziangh hnoi zueiz lomc maaih duqv nyei. Mv baac mv maaih ziangh hoc daaih buoqc zaangc Ziouv yietc dimv. Naaic weic zuqc naaic buoqc zaangc naaic mv jaaix bun ninh mbuo, mv jienv bun ninh mbuo oc. Liuz diuh nyungc nor ninh mbuo haih zoux nyei. Mv baac dongh jienv jiex bun ninh mbuo nyungc naaic ninh mbuo mv zoux. Naaiv naaic naaic taux mbuo ganh naaic, dongh zuangx mbuo buatc taux dongh mienh fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo dorng zuangx fu-sux Tin-Hungh, mbuo jorm hnyouv nyei fu-sux fai oc? Mienh ziepc zuoqv nyei, mienh ziepc zuoqv nyei fongc horc yiem ninh mbuo maengc. Fongc horc naaiv mv zeiz zinh nyaanh hnangv oc. Yie gorngv taux fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zorng-zengx, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zinh nyaanh bun Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor zoux ziepc zuoqv nyei fai oc? Nyei ziangh hoc nangv jienv mingh. Nyei ziangh hoc nangv jienv mingh, yie nyei maengc oc, yie haiz gengh haiz yietc hnyangx jiex hnyangx gengh siepv gorx. Ih hnoi taux 11 hlaax da'yietv mi'aqv. Haiz jangx nangv gorx nor, ba'hnyangx haiz jangx ba'hnyangx zungv gengh lauh yaac. Liuz ih zanc ndongc naaiv lauh mi'aqv, haiz nyei ziangh hoc gengh haiz nangv jienv mingh, nangv jienv mingh, gengh haiz jaaix jienv mingh. Se gorngv meih zaah meih ganh nor, meih zaah meih ganh, meih nyei ziangh maengc, meih nyei ziangh hoc, meih nyei zinh nyaanh, meih nyei zingh ginx oc, meih buatc haaix nyungc jienv bun meih oc? Haaix nyungc jienv bun meih? Meih ziouc hiuv duqv aqv. Meih longc ziangh hoc camv jiex zoux haaix nyungc, haaix nyungc jienv bun meih aqv. Meih longc zinh nyaanh camv jiex zoux haaix nyungc, naaiv nyungc jienv bun meih aqv. Maiv zeiz gorngv nyungc-nyungc sienx nyei fai gorngv diuh diuh jauv naaic mingh taux tin-dorngh oc. Maaih deix mienh gorngv, meih sienx Yesu naaic gorngv liuz deix waac meih daaih mingh tin-dorngh mi'aqv oc. Yesu ganh gorngv oc, oix mingh tin-dorngh naaic, oix zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv. Yesu ninh gorngv cuotv liuz ninh oc, cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv mingh tin-dorngh. Yesu zoux zien leiz zien jauv, cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc. Cuotv liuz Yesu norm mbuox maiv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux. Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc. Tin-Hungh yaac maiv oix mbuo sienx zorpc oc. Mv daan hnangv, oix mbuo sienx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Deic-bung maaih mienh zaangc ziex nyungc zienh, mv baac mbuo haih ginv zaangc zien wuov dauh Ziouv. Mv zeiz gorngv sienx haaix nyungc yaac longx nyei. Yie haiz maaih deix mienh gorngv sienx haaix nyungc yaac longx nyei lorqc. Ging-Sou gorngv kungx sienx Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'hnoi faam hnoi nangh daaih, longx hnangv. Cuotv liuz wuov deix naaic sienx haaix nyungc baac maiv lamh longc bun meih. Mv baac mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc naaic, mbuo haih sienx Yesu nyei. Qiex dangx nyei ziangh hoc naaic mv maaih qangx sienx aqv. Naaiv mbuo buatc hnangv yie gorngv nor, gengh jienv gorx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv nyei mienh hnangv haaix nor. Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc zienh nyei guoqv naaic hnangv haaix nor. Hnangv mbuo nyei deic-bung naaic zanc maaih ziex nyungc zienh, mv baac ninh mbuo piatv zien wuov dauh Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo oix maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv naaic hnangv haaix nor? Hnangv haaix nor maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv oc? Singx Nzung Sou 33 zaang 12 yiemc gorngv, maaih Ziouv zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh wuov norm guoqv nyei mienh maaih orn-lorqc. Maaih Ziouv zoux Tin-Hungh wuov norm guoqv nyei mienh maaih orn-lorqc. Se gorngv mbuo nyei deic-bung mv maaih orn-lorqc oc, mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc mv maaih orn-lorqc. Weic zuqc mbuo nyei deic-bung mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Weic naaic mbuo cingx daaih mv maaih orn-lorqc. Maaih orn-lorqc nyei mienh naaic, mv zeiz gorngv mv maaih sic. Maaih orn-lorqc nyei mienh naaic, yiem jienv sic mbu'ndongx maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc, hnangv maaih domh wuom-laangc yiem wuov koiv gu'nyuoz oc, mv baac Yesu bueix jienv nzangv gu'nyuoz naaic, mbuo mv zuqc nzauh taux mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei, fiev Singx Nzung Sou nyei mienh nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo maaih mienh zaangc ziex nyungc zienh yiem ninh mbuo i bung i maengx oc. Yiem fiev Singx Nzung Sou ziangh hoc naaic, yiem I^saa^laa^en Deic-Bung naaic, i bung i maengx i louc naaic, yiem ninh mbuo deic-bung ga'hlen naaic, mienh zaangc ziex nyungc zienh. Maaih deix zaangc m'sieqv zienh, maaih deix zaangc m'jangc nyei zienh, maaih deix longc ndiangx zoux daaih zienh, maaih deix zaangc lungh nyei ga'naaiv, maaih deix zaangc ndau ga'naaiv, maaih deix dorh ninh mbuo fu'jueiv mingh ziec ninh mbuo zienh zoux ziex nyungc waaic nyei sic. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, ninh se nduqc dauh zien wuov dauh Tin-Hungh. Zaangc ninh nyei mienh oix zuqc maaih orn-lorqc, maaih orn-lorqc nyei zaangc. Mienh camv nyei yiem wuov gitv lungh ndiev ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv ninh mbuo mv maaih orn-lorqc. Mv baac se gorngv ninh mbuo duqv zaangc zeix nyungc-nyungc daaih dauh Tin-Hungh, ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, meih mbuo, yie ginv mbuo daaih. Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh, yie ginv mbuo daaih bun mbuo zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh, mbuo maaih orn-lorqc nyei mienh. Mv zeiz hnangv dongh ga'nyiec mienh ninh mbuo zaangc zienh, mv maaih orn-lorqc. Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv ninh nyei baeqc fingx daaih bun ninh mbuo zaangc ninh. Naaiv naaic gengh benx zien orn-lorqc haic. Zien orn-lorqc naaic, zeix daaih nyei mienh duqv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv oc, zeix nyungc wuov dauh Ziouv naaic gengh maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc caux Ziouv Zaangc Diex duqv horpc hnyouv weic mbuo sienx kaux Yesu. Ih jaax hnoi naaic mbuo gengh maaih orn-lorqc weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Yiem naaiv naaiv yie gorngv nor, orn-lorqc mv zeiz gorngv maaih sic lorqc. Jiex gorngv taux gorngv mbuox mbuo nyei oc, orn-lorqc naaiv yiem mbuo nyei maengc naaiv haaix zanc maaih sic nyei. Nor mv deix caamx yie gorngv mbuox nyei maa, naaiv yie mv zeiz gorngv taux mbuox mbuo jiu-baang mienh, yie gorngv mbuox nyei maa fih hnangv nyei. Jiex daaih yietc hlaax nyieqc lengh deix naaiv oc, nyei maa zuqc paaix buo nzunc aqv. Ninh paaix liuz ninh daamv. Liuz jiex daaih i norm buoqc zaangc paaix jaang oc, njang hnoi ninh zuqc mingh paaix buoz. Liuz nor ninh se haih daaih oc, janx mingh zoux pre-op liuz bun ninh, ninh haih daaih nyei daengh haih daaih mi'aqv. Gorngv ninh mbuo cuotv liuz mingh nzaaux nziaamv haih bun ninh daaih naaiv oc, zaangc mienh weic zuqc njang hnoi ninh zuqc paaix ninh. Ninh gorngv, O, mbuo mienh hnangv nor paaix mingh paaix daaih, paaix naaiv paaix wuov oc. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz se oc, mv gunv gorngv meih zuqc zoux mv deix sic baac, meih orn-lorqc mv zeiz gorngv yiem meih zuqc mv deix sic. Meih orn-lorqc oix zuqc yiem Tin-Hungh, weic zuqc mv deix sic naaiv cuotv jienv mingh, cuotv jienv mingh, cuotv jienv mingh, cuotv taux meih nzuonx seix. Mbuo mouz laanh mienh hnangv nor nyei, maaih deix njien-youh nyei yietv gox deix daic mi'aqv. Maaih deix njien-youh nyei oc. Maaih deix ninh mbuo maengc kouv gorx buangh zuqc ziex nyungc sic nyei yiem naaiv seix zaangc. Mv baac ninh mbuo orn-lorqc naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo mv maaih sic yiem naaiv baamh gen naaiv, ninh mbuo maaih orn-lorqc mv zeiz oc. Orn-lorqc naaic weic zuqc ninh mbuo maaih Tin-Hungh, weic ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv liuz, ninh mbuo maaih orn-lorqc yiem ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv caamx baav yiem naaiv baamh gen naaiv mv haih beiv taux da'yietc liuz yiem tin-dorngh njien-youh nyei dorngx. Haaix norm deic-bung maaih Tin-Hungh zoux Ziouv oc, deic-bung haih gorngv gorngv, mbuo hiuv duqv gorngv haaix norm deic-bung haih maaih Tin-Hungh zoux Ziouv naaic, ninh mbuo haih gorngv gorngv, ninh mbuo haih gorngv gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv yie mbuo deic-bung weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei deic-bung. Hnangv yie gorngv nor, mv zeiz dauh dauh mienh yiem nor, mv zeiz laanh laanh mienh yiem nor deic-bung naaic sienx nzengc Tin-Hungh naaic mv maaih lorqc. Mv baac ninh mbuo haih camv nyei mienh gorngv yie mbuo taaih Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei leiz, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv yie mbuo Tin-Hungh. Hnangv Matv^tai Sou 22 zaang 37 yiemc nor, ninh mbuo haih gorngv gorngv ninh mbuo naaic benx ninh mbuo nyei guoqv oc, maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv nyei guoqv naaic, weic zuqc ninh mbuo maaih mienh hnangv nor longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv ninh mbuo Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zoux dang yiem hmuangx nyei lungh ndiev. Mbuo zuqc zoux dang yiem hmuangx lungh ndiev, mbuo zuqc zoux nzauv laapc huv nyei deic-bung oc. Dang naaic weic zuqc ninh gorngv taux mbuo zoux dang naaic weic zuqc lungh ndiev hmuangx daaih. Mv gunv gorngv ndongc haaix hmuangx mv baac mbuo dang njang mv dien, mv baac weic zuqc maiv maaih maiv hmuangx nor, dang njang mv dien mv baac njang nyei oc. Lungh ndiev naaic ga'naaiv huv nzengc nor, meih maaih mv dien nzauv mv baac haih laapc jienv nor bun ninh mv huv oc. Loz-hnoi mbuo heuc orv-laapc nor, mbuo hiuv duqv yaac mbuo mv maaih duqv yien daaih ninh mbuo nor orv-laapc. So mbuo buatc taux mengh nyei, mbuo zoux nzauv laapc jienv huv nyei lungh ndiev. Mbuo maiv haih horpc zuqc oc, mbuo mv horpc zuqc yiem hmuangx. Mbuo mv horpc zuqc aengx zoux gauh hmuangx deix. Mbuo mv haih diemv dang daaih zorqv tongv nqopv jienv oc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv horpc zuqc hnangv nor. Mbuo yaac mv horpc zuqc gorngv oc, weic zuqc lungh ndiev huv jienv mingh, mbuo yaac huv jienv mingh caux jienv ninh mbuo. Yie haiz maaih deix mienh gorngv, O, haaix dauh zoux waaic nzengc aqv, mv maaih haaix dauh zoux longx aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac caux jienv mbuo zoux waaic, corc mv zoux waaic nor benx hngongx wuov deix nor. Ih zanc maaih mienh hnangv nor gorngv oc. Mv baac hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo mv dungx mangc taux minc zinh, mbuo mangc taux houx nqaang. Yiem naaiv mbuo ziangh duqv ndaauv deix, maaih deix 20 hnyangx, 30 hnyangx, 40 hnyangx, 50 hnyangx, maaih deix hnangv nor oc. Mv baac mbuo daic liuz mbuo mingh haaix oc, tin-dorngh fai deic nyuoqc, mbuo maaih qiex ginv nyei ziangh hoc. Mbuo gorngv hnangv naaiv naaic, meih mv sienx gorngv maaih deic nyuoqc oc. Se gorngv meih mv sienx gorngv maaih deic nyuoqc, meih daic liuz oc, maaih deic nyuoqc meih ndortv nzengc nyungc-nyungc. Se gorngv meih mv sienx gorngv, meih mv sienx gorngv maaih deic nyuoqc oc, daic liuz maaih deic nyuoqc meih ndortv nzengc nyungc-nyungc. Se gorngv meih sienx gorngv maaih deic nyuoqc nyei, daic mv maaih deic nyuoqc, meih mv ndortv yietc nyungc, meih zuqc meih ziangh maengc yiem naaiv baamh gen gauh longx. Naaiv naaic hnangv nor, nyungc zeiv gorngv maaih mienh gorngv, zorqv meih gorngv meih sienx gorngv oc, buatc haaix dauh hnangv nor zoux nzengc, meih zuotc jienv zoux oc. Meih gorngv ninh mbuo ndortv deic nyuoqc, yie caux jienv ndortv deic nyuoqc. Maaih deic nyuoqc meih zuqc kouv, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, nduqc nyungc bun mbuo mengh naaic taux deic nyuoqc naaic Ging-Sou nyei waac hnangv. Mv zeiz Ging-Sou nyei waac Tin-Hungh dongh zeix deic nyuoqc daaih dauh gorngv naaic mbuo mv mengh oc. Mv baac mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh ninh mbuo zungv sienx gorngv maaih deic nyuoqc nyei. Weic zuqc ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix ceu mienh cuotv deic nyuoqc naaic zinh ndaangc yie buatc oc, ninh mbuo zorqv ga'naaiv longc ga'naaiv mbiauh nqaauv fai ninh zoux daaih maaih nyienh daaih, zorqv fei daaih zoi mingh naetv naaic ga'naaiv oc. Fei naaic nyouh nyei zoi mingh naetv jienv maaih nyienh yietv baeng cuotv, gorngv tengx mienh ceu deic nyuoqc cuotv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, yiem deic nyuoqc naaic mv maaih dauh haih ceu duqv mienh cuotv, weic zuqc maaih domh koiv nqaeqv jienv oc. Mbuo buatc taux butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv wuov. Weic naaiv mbuo mv duqv hnamv taux minc zinh jauv. Mbuo jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei, mbuo zoux nzauv, mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc zoux sic, oix zuqc ziangh maengc puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mienh mangc mv buatc Tin-Hungh oc. Tin-Hungh naaic mangc mv buatc weic zuqc ninh douz. Mv baac ninh mbuo buatc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv dunh yunh, mbuo zoux zuiz-mienh. Mv baac zuiz-mienh duqv Tin-Hungh njoux nyei zuiz-mienh. Mienh mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo buatc meih ziangh nyei maengc zoux nyei sic, ninh gorngv, O, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux. Ninh mbuo mv dunh yunh lorqc, mv baac buatc ninh mbuo maaih hnyouv ganh nyungc nyei, caux yie mbuo mv fih hnangv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh caux mv sienx Tin-Hungh mienh zoux sic fih hnangv naaic, mv maaih nyungc ganh nyungc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, naaiv yietc nyungc jienv nyei oc. Mv zeiz gorngv mbuo gorngv mbuo nyei nzuih gorngv mbuo sienx Yesu, mv baac mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei sic, mbuo horpc zuqc mv dingh liouh nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Daux gaux weic mbuo nyei deic-bung, daux gaux weic mbuo nyei jien fouv, daux gaux weic mbuo nyei baeqc fingx, bun mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz zoux zuotc jienv mienh nyei nyungc zoux, mbuo zuqc zoux nyungc zeiv bun mienh zuotc oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yie gorngv mbuox nyei maa oc, yie gorngv, mienh maaih ziex dauh baengc gauh kouv meih. Maaih ziex dauh baengc gauh kouv meih. Meih zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, bun mienh mangc taux meih buangh zuqc sic, mv baac meih mv tuix bouc. Mv gunv weic haaix nyungc, mangc Yopv nyei maengc oc. Mienv hoic ninh, kuv mienh, Yopv hoic lorz mbuo buatc oc, hoic ninh yietc dangh 10 dauh fu'jueiv daic nzengc. Yie hnamv zaaic oc. Nzunc baav mbuo gorngv ninh auv gorngv nqemh ninh auv mv benx. Ninh auv gorngv mbuox ninh nqox, Houv liuz Tin-Hungh daic niaa, ndongc naaic naaic, ndongc naaic hngongx naaic. Mbuo gorngv naaic ninh auv mv benx fai, mv baac yie hnamv taux se gorngv meih zoux maa nyei mienh oc, liemh zeih ndortv 10 dauh fu'jueiv. Maaih nyei ga'naaiv waac ndortv nzengc, jiex zaqc nimc nzengc, mienh luv nzengc. Meih ganh nyei nqox yaac butv baengc daaih aav damh daic haic. Nor meih hnangv nor, meih ganh nduqc dauh hnangv haih tengx ninh mbuo nyungc meih hnangv nor zoux. Nzunc baav naaic mbuo mangc gorngv naaic haaix jangx ninh mv maaih sienx fim nor, mv baac ninh gorngv zaqc nyei ninh hnyouv oc. Maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo hnangv nor oc. Naaiv mbuo buatc taux naaiv hnangv nyei, mbuo ziangh nyei mbuo zoux nyei naaic mv gunv gorngv lungh ndiev hnangv nor, mbuo zuqc ziangh zoux dang, oix zuqc zoux horpc nyei sic. Baeqc fingx mienh oc, mv daan gorngv daux gaux weic mbuo deic-bung, weic mbuo jien fouv, weic mbuo baeqc fingx mienh, bun mbuo haih goiv nzuonx hnyouv nzuonx daaih zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo cau fiem taux naaic fai gorngv, O, mienh zoux haaix nyungc baac mv gunv aqv, yie corc caux jienv ninh mbuo zoux nor fai? Mbuo maaih deix hnangv nor fai oc? Maaih deix ndaam mengh sienx Yesu mienh daaih hnangv nor zoux nyei oc. Mv baac weic zuqc ninh mv cau fiem taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv. Yesu mienh oc, oix zuqc jorm hnyouv Ziouv, jorm hnyouv zien leiz, jorm hnyouv douc kuv fienx. Zoux Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc. Longc waac oc, maaih qangx mbuo zuqc longc waac zoux zorng-zengx. Mv baac mv maaih qangx oc, mv douc hnoi mbuo mv haih mingh mi'aqv biauv oc, maaih wuonh baengc daaih. Mv baac meih longc meih maengc oc zoux zorng-zengx. Meih mv zuqc gorngv waac, mv baac mienh buatc taux meih maengc naaic hnangv nor zoux, meih butv baengc daaih meih hnangv nor dau. Meih mv maaih nyaanh longc meih hnangv nor dau. Meih mv maaih nyaanh longc daaih meih mingh zoux zuiz weic duqv nyaanh fai? Meih maiv lamh longc daaih meih bangc kaux Tin-Hungh, mv maaih nyaanh longc meih bangc kaux Tin-Hungh. Naaiv naaic meih hnangv nor dau, yie hnangv nor zoux sic yiem meih maengc naaic, meih zunh gauh mbui jiex oc, meih nzuih haic gorngv nyungc-nyungc fuqv naaic Tin-Hungh bun mbuo daaih longc weic Tin-Hungh deic-bung. Hnangv yie gorngv nor, yie mv buatc jiex haaix dauh gorngv ninh mbuo nzuonx seix oc, feix duqv yie maaih nyaanh camv deix. Mv baac maaih mienh aav lauh ninh mbuo buangh zuqc aav lamh daic nor, aav lamh daic, buangh zuqc aav lamh daic nor, ninh mbuo gorngv, O, nyaanh naaic mv jaaix bun yie, nyaanh naaic mv jienv lorqc. Aav dangh longx daaih nor, nyaanh aengx jienv mi'aqv oc. Mv baac se gorngv ninh mbuo buangh zuqc nor, hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh yietc yiemv Ging-Sou jangx duqv. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex hnyangx oc, yietc yiemv Ging-Sou mv jangx, mv longc zuqc jangx. Mv baac nyaanh mbu'ziex kuaaiv oc, nyaanh an hnangv dorngx ninh mbuo jangx duqv nzengc. Yie haiz mienh hnangv naaiv gorngv oc, ninh mbuo nyaanh naaic mbu'ziex kuaaiv, mbu'ziex ninh mbuo daaih saauv, ninh mbuo daaih hiuv duqv nzengc, jangx duqv nzengc, an hnangv dorngx duqv nzengc. Naaiv yie mv zeiz gorngv ziqv mbuo, mbuo hnangv nor zoux nyei mienh oc. Mv baac yie gorngv zaqc nyei, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv naaic, se gorngv mbuo mv haih doqc wuov deix, mbuo zuqc daaih muangx Ziouv nyei waac. Oix zuqc muangx Ziouv nyei waac dongh mienh njaaux cuotv daaih oc, meih bungx muangx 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 doqc naaic, meih zuqc zoqc meih hiuv duqv deix zien leiz, mienh njaaux nyei waac naaic hnangv nor. Nyungc-nyungc fuqv naaic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun mbuo daaih, yiem Tin-Hungh daaih oc. Mbuo deic-bung naaic gengh Tin-Hungh ceix fuqv longx gorx, Meiv Guoqv deic-bung naaic. Meiv Guoqv deic-bung naaic Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo duqv longx gorx 244 hnyangx jiex daaih. 244 hnyangx jiex daaih mbuo nyei deic-bung cuotv daaih oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo taux ih zanc. Mv baac yiem ih zanc nyei hnoi oc, mbuo buatc mbuo leih go Tin-Hungh. Mbuo buatc mbuo nyei baeqc fingx nyuotv jienv buoz-juonh doix-dekc Tin-Hungh oc. Mbuo mv buatc nor, mbuo bungx mbuo nyei faang-nangh mbuo buatc oc, nyuotv jienv buoz-juonh doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo mv dungx zuotc baamh gen nyei mienh, mv dungx zuotc baamh mienh zoux nyei sic. Mbuo daaux nzuonx oc, bun baamh mienh zuotc mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo gorngv, Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux. Se gorngv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv nyei mienh, maaih haaix nyungc cuotv daaih oc? Maaih njien-youh orn-lorqc, maaih baengh orn, maaih zoqc nyei waaic nyei sic, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih zoqc nyei nzauh nyei jauv, deic-bung yaac wuonv, baeqc fingx yaac wuonv, maaih zoux cing-nzengc nyei jauv, maaih zoux horpc nyei jauv, maaih mv daan hnangv oc, mbuo buatc taux maaih waaic nyei jauv zoqc njiec, longx nyei jauv camv faaux. Mbuo buatc oc, taaih Tin-Hungh nyei, maaih taaih Tin-Hungh nyei guoqv naaic hnangv nor. Mbuo gorngv maaih hnangv nor nyei, maaih lorqc, zinh ndaangc Meiv Guoqv deic-bung maaih douc hnangv nor. Maaih douc hnangv nor, zorqv mbuo zaah Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc oc, zoux horpc nyei jauv bun guoqv zaangc henv, mv baac haaix fingx zoux zuiz, wuov fingx ziouc nyaiv aqv. Cong-Mengh Sou 14 zaang 34 yiemc. Zoux horpc nyei jauv bun guoqv zaangc henv. Mbuo oix mbuo nyei deic-bung wangc siangx naaic, mbuo zoux horpc nyei sic. Mbuo ganh nyei buonv-deic maengc zoux horpc, biauv zong mienh zoux horpc, jiu-baang zoux horpc. Zinh ndaangc maaih dauh mienh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih ninh zaah oc. Mv dauh mienh naaiv ninh youh lungh ndiev norm-norm deic-bung ninh saau jienv mingh zaah. Ninh zaah taux Meiv Guoqv deic-bung daaih. Ninh mbuo gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv meih mbuo Meiv Guoqv deic-bung oc, buatc ndongc naaiv oc, ndongc naaiv duqv Tin-Hungh ceix fuqv, ndongc naaiv maaih orn-lorqc. Ninh hnamv zaaic nyei, ninh mingh taux hungh nyei biauv mingh zaah yaac zaah maiv cuotv. Mingh taux ninh mbuo kauv hoqc nyei dorngx, hlang jiex nyei dorngx, zaah yaac maiv zaah maiv cuotv. Mingh taux ninh mbuo zoux saeng-eix dorngx, zinh ndaangc guoqv ninh mbuo zoux saeng-eix daaih buangv nzengc, mingh zoux eix biauv zaah, zaah yaac maiv cuotv. Ninh zoux gorn ninh zaah maiv cuotv, ndaangc ninh oix zuqc nzuonx yiem guoqv deic-bung, ninh mingh taux buoqc zaangc dorngx mingh. Ninh buoqc zaangc dorngx caux jienv ninh mbuo buoqc zaangc liuz, ninh buatc ninh mbuo buoqc zaangc liuz, ninh hiuv duqv ninh gorngv nzuonx maengx ninh gorngv, Yie zaah duqv cuotv mi'aqv. Meiv Guoqv deic-bung zoux haaix nyungc maaih orn-lorqc. Meiv Guoqv deic-bung zoux haaix nyungc maaih baengh orn. Meiv Guoqv deic-bung zoux haaix nyungc maaih zoqc nyei sic nyauv. Meiv Guoqv deic-bung zoux haaix nyungc maaih wuonv nyei oc, weic zuqc yiem wuov jiu-baang. Weic zuqc yiem wuov jiu-baang. Ih zanc mbuo buatc yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, jiu-baang mbuo buatc mv wangc siangx. Jiu-baang mbuo sueih zuiz morh linh. Jiu-baang oc, ninh mbuo ih zanc zunc jienv baamh gen nyei jauv mingh. Camv nyei mbuo mv haiz taux jiu-baang, corc yiem Janx nyei jiu-baang nyei fiangv oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo maaih Janx nyei jiu-baang dongh gan longx Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc zuotc mbuo nyungc zoux nyei ih zanc aqv. Zinh ndaangc wuov caamx ninh gorngv, ninh mbuo daaih taux mbuo naaiv, ninh gorngv ninh mbuo daaih zuotc mbuo nyei nyungc zoux, mbuo haiz ninh gorngv ziex nzunc mbuo haiz nyei oc. Ninh gorngv, Yie mbuo zuotc mbuo nyungc zoux, mbuo nyanc hnaangx coc, ninh mbuo zuotc mbuo nyei nyungc zoux. Mbuo daaih gapv zunv ninh gorngv ninh mbuo daaih zuotc mbuo nyungc zoux, ninh hnangv nor gorngv oc. Ih zanc mbuo zuqc zuotc ninh mbuo nyungc zoux weic zuqc haaix nyungc oc? Naaiv faix-fiuv sic maaih ziex norm jiu-baang yiem mbuo laangz gamh nziex gorngv zungv maiv doic koi. Ninh mbuo gamh nziex baengc daaih liemh zungv maiv doic buoqc zaangc oc. Mv norm jiu-baang oc, ninh mbuo daaih gapv zunv buoqc zaangc. Taux ih zanc oc, taux ih zanc ninh mbuo jiu-baang daaih naaiv camv oc, mbuo buatc taux mingh jiex wuic, mbuo buatc taux jiex wuic oc, ninh mbuo mv buangv hmien. Mv baac taux ih zanc oc, ninh mbuo corc mv maaih dauh butv baengc. Yietc dauh mv maaih oc. Yie mbuo hnamv zaaix nyei cuotv liuz Tin-Hungh goux naaic nor, cuotv taux ndau nor mienh buangh zuqc baengc ziangx oc, ih zanc corc mv gaengh maaih. Liuz mbuo buatc oc, yietc hnoi naaiv 200 lengh dauh, 300 lengh dauh daaih naaiv buoqc zaangc. Dieh norm jiu-baang zungv maiv doic koi oc ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh ceix fuqv weic zuqc ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Baengc ninh mbuo sienx gorngv maaih nyei, ninh mbuo zuqc faix fim nyei, oix zuqc goux jienv ganh nyei. Mv baac ninh mbuo sienx Ziouv gorngv Ziouv naaic hiuv duqv nyungc-nyungc, Ziouv haih goux ninh mbuo, Ziouv haih gunv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo bungx hnyouv Ziouv. Weic zuqc ninh mbuo gamh nziex Ziouv daaih ninh mbuo mv gamh nziex baengc. Baengc naaic mbuo zuqc faix fim nyei oc. Mv baac mv zeiz gamh nziex gorngv baengc ninh maiv doic buoqc zaangc Ziouv. Se gorngv meih weic baengc hnangv, hungh jaa gorngv heuc mv buoqc zaangc, meih zungv mv buoqc zaangc naaiv, hungh jaa zorqv meih biauv, hungh jaa zorqv meih gong, hungh jaa zorqv meih maaih nyei ga'naaiv oc. Hnangv Zong-Guoqv deic-bung nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei fai corc? Naaiv mbuo buatc taux mengh nyei oc. Zoux horpc nyei jauv bun guoqv zaangc henv, mv baac haaix fingx zoux zuiz, wuov fingx ziouc zuqc nyaiv aqv. Mouz laanh mienh oix zuqc ndaam-dorng ninh mbuo zoux nyei sic. Mbuo laanh laanh mienh zoux nyei sic tengx fai hoic yietc zuangx. Yiem naaiv jiu-baang naaiv mv maaih haaix nyungc gorngv meih zoux naaic tengx duqv meih ganh hnangv, mv tengx yietc zungv zeiz oc. Mv maaih haaix nyungc meih zoux naaic hoic zuqc meih ganh hnangv. Meih zoux nyei zuiz hoic taux jiu-baang nzengc. Mienh gorngv sienx Yesu mienh, naaic sienx Yesu mienh. So hnangv nor mbuo zuqc faix fim nyei, mbuo zoux nyei mienh gorngv naaic sienx Yesu mienh, ninh mv zeiz gorngv haaix dauh oc. Ninh mv zeiz gorngv Yauh Sing. Se Yauh Sing zoux dorngc gorngv Yauh Sing duqv mi'aqv, mv baac ninh gorngv naaic Yesu mienh naaiv. Mv zeiz gorngv taux zungv zeiz Yesu mienh oc. Mbuo laanh laanh mienh zoux nyei sic naaic tengx fai hoic zuangx mienh. Maiv maaih yietc nyungc zuiz hoic ganh. Maiv maaih zoux longx nyei sic nyungc tengx meih. Maaih haaix norm deic-bung mv oix maaih orn-lorqc? Mbuo mv oix maaih orn-lorqc fai yiem mbuo deic-bung naaic? Mbuo sai biaux taux naaiv daaih oc, weic zuqc mbuo oix maaih orn-lorqc mbuo sai biaux taux naaiv daaih. Maaih haaix norm deic-bung mv maaih oix njien-youh nyei yiem? Haaix norm deic-bung maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv wuov norm deic-bung oc, wuov norm deic-bung maaih njien-youh maaih orn-lorqc. Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo qiemx zuqc nyiemz fingv jiez daaih. Mbuo zuqc guangc nqoi mbuo nyei zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnangv zinh ndaangc nyei fingx nor, Meiv Guoqv deic-bung maaih i nzunc, ninh mbuo heuc revival fingv jiez daaih. Fingv jiez daaih oc yiem ninh mbuo maengc. Se gorngv mbuo hoqc taux Meiv Guoqv deic-bung nyei jauv-louc, 244 hnyangx jiez daaih nyei jauv-louc, mbuo buatc oc, duqv cing nyei gorngv ih gitv lungh ndiev naaic, Meiv Guoqv deic-bung naaic mbuo buatc zoux waaic zoux orqv gauh camv jiex zinh ndaangc. Yiem zinh ndaangc 244 hnyangx taux ih zanc aqv, mbuo zoux gauh waaic jiex zinh ndaangc. Zinh ndaangc naaic dongh ih zanc mbuo zoux mv deix zuiz naaiv gox baan hnamv maiv zaic. Meih caux duqv 99 hnyangx mienh gorngv waac maah, fai gorngv caux 100 hnyangx wuov dauh mienh gox mienh gorngv waac maah, fai 80 hnyangx dauh, maaih dauh gux nor duqv 90 hnyangx ninh caux yie gorngv waac jiex daaih norm buoqc zaangc. Ninh gorngv, meih hiuv duqv nyei, zinh ndaangc yiem Meiv Guoqv deic-bung 1920 coc ninh mbuo heuc kouv naanc wuov, ninh heuc Great Depression, mv maaih hnaangx nyanc, ngorc hnaangx nyanc daaih, cuotv ndau mingh tov ga'naaiv nyanc mv maaih oc, ziangh guanh ziangh guanh ziangh laangz ziangh laangz mienh mv maaih hnaangx nyanc daaih, ngorc hnaangx daic oc. Maaih dauh ong ninh gorngv mbuox yie oc, yie mbuo ngorc hnaangx daic yie mbuo laangz aqv. Yie mbuo mv hiuv duqv zoux, yie mbuo daux gaux. Daux gaux liuz oc, ngorc hnaangx daic ziangh laangz mv maaih ga'naaiv nyanc daux gaux. Liuz Tin-Hungh bun sorng njiec daaih buangv nzengc mbaengc cing-mborqc hnangv. Liuz doix jienv sorng cuotv daaih liuz maaih toux cuotv daaih camv gorx, mv hiuv duqv haaix ndau cuotv daaih mv hiuv. Sorng cuotv daaih liuz toux cuotv daaih mbaengc cing-mborqc hnangv liuz, toux naaic ninh mv haih biu yiem sorng oc. Yietv biu nor ninh buotv, yietv biu nor ninh biu mv henv oc. Wuov nzunc naaiv ninh mbuo lunx nyei oc, ninh mbuo zorqv biaav daaih nanv jienv mingh mborqv deix toux daaih nyanc. Tin-Hungh uix ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh gorngv ninh hnamv zaic oc, goiv maaih sorng ndongc naaiv camv njiec daaih, liuz maaih toux yiem haaix ndau cuotv daaih ndongc naaiv camv mv hiuv. Ninh gorngv, maaih dauh gux gorngv ninh mbuox yie, ninh gorngv ninh mbuo yiem dongh Great Depression wuov hungh hec kouv nyei. Ninh gorngv mv maaih haaix nyungc ga'naaiv nyanc, torng zungv mv maaih hopv maaih deix naaic. Mv zeiz gorngv hnangv ih zanc nor maaih ga'naaiv ndui-ndui nyei, mv maaih ga'naaiv hopv oc. Mbuo buatc taux Meiv Guoqv deic-bung qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, guangc nqoi mbuo zoux waaic sic. Jiex daaih deix 244 hnyangx naaiv oc, jiex daaih naaiv oc, mbuo buatc cing gorngv ih gitv lungh ndiev gengh maaih waaic orqv nyei sic camv faaux. Maaih daamv hlo zoux zuiz nyei jauv camv faaux. Maaih orqv nyei sic oc, mbuo buatc taux jien fouv zoux hungh naaic, ninh mbuo zungv cuotv daaih ceng taux ninh mbuo zoux waaic nyei sic. Ih zanc dorh waaic sic daaih benx ceng, dorh longx nyei sic daaih daanh. Dorh daaih daanh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, dorh zoux horpc nyei jauv daaih ceng dorh zoux waaic nyei sic. Haaix nyungc waaic jiex dongh mbuo hnamv zaaic Ging-Sou gorngv waaic jiex nor dorh daaih benx ceng. Maaih orqv nyei mienh zoux jien fouv gunv jienv deic-bung, gunv jienv laangz, gunv jienv saengv. Mbuo buatc taux hnangv nor, buatc baeqc fingx kouv jienv mingh, kouv jienv mingh hnangv Cong-Mengh Sou 22 zaang 9 yiemc gorngv nor, kuv mienh maaih hatc maaz camv jienv faaux, baeqc fingx mienh, mbuo buatc taux baeqc fingx mienh njien-youh, mv baac orqv nyei mienh zoux hlo camv faaux, baeqc fingx njunh jienv yiem. Longx nyei mienh zoux jien nor, baeqc fingx njien-youh weic zuqc ninh mbuo dorh longx nyei lingc daaih gunv. Mv baac waaic nyei mienh mbuo buatc baeqc fingx njunh jienv yiem oc. Longx nyei mienh njunh jienv yiem lengc jeiv naaic. Waaic nyei mienh nor mv gunv haaix nyungc zoux haaix nyungc baac ninh daaih zoux waaic ninh mv gunv oc. Mv baac longx nyei mienh corc waaic mienh zoux hungh naaic ninh mbuo njunh jienv yiem. Weic naaiv mbuo zuqc daux gaux weic mbuo nyei deic-bung, oix zuqc ginv kuv mienh zoux hungh yiem mbuo deic-bung oc. Corc mbuo zoux baeqc fingx nyei mienh, Meiv Guoqv deic-bung mbuo haih ginv. Mbuo zuqc ginv oc. Naaiv naaic jienv gorngv nyei, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo maaih qangx mbuo haih ginv. Mbuo ginv dorngc mbuo ndaam-dorng mbuo maaih buonc caux jienv zoux waaic oc. Naaiv naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo gengh zuqc zaah longx nyei ginv, mv zeiz la'guaih ginv hnangv. Zoux mbuo ginv dorngc waaic sic oc. Hnangv jiex daaih wuov, 2 hnyangx jiex daaih wuov, mbuo ginv bungx mienh zoux zuiz mienh cuotv loh wuov oc. Mbuo nyei saengv oc, ginv mienh zoux zuiz nyei mienh bungx cuotv loh nor, weic zuqc loh camv haic mbuo zuqc uix mienh. Ginv bungx ninh cuotv daaih zoux waaic duqv oc. Liuz zanc mbuo buatc oc, mangc mbuo laangz mbuo hiuv duqv oc, loh nyei mienh cuotv daaih haaix camv. Mbuo mv zuqc gorngv taux mingh taux ndau mbuo buatc nzengc. Se gorngv mv zeiz mbuo nyei saengv nor, mbuo mingh taux dieh norm saengv mbuo mv buatc nyungc mienh. Yie maaih dauh doic nor, ninh mingh taux ndiev oc, South Carolina, ninh gorngv ninh taux wuov yiem duqv yietc hnyangx oc, mv buatc yietc dauh janx-lueic. Ninh gorngv ninh yiem wuov yietc hnyangx mv buatc yietc dauh janx-lueic nor. Ninh gorngv, yie gorngv gengh hnangv nor. Ninh gorngv ninh nzuonx naaiv daaih, wuov hnoi ninh nzuonx daaih buangh dauh mbuo, ninh gorngv yietc nyungc yie mv jangx zuqc naaic janx-lueic. Ninh gorngv yiem ninh mbuo laangz naaic, ninh mbuo saengv naaic, mienh mv haih yiem ndau tov nyaanh, tov nyaanh dorngc ninh leiz oc, zoux janx-lueic naaic. Mv guaih hnangv mbuo ndau, ninh gorngv ninh mbuo laangz, ninh mbuo saengv naaic mv maaih dauh. Ninh gorngv ninh taux wuov ndau lauh mv buatc yietc dauh. Ninh gorngv taux naaiv dauh, yie gorngv yiem nyei maa mbuo jauv-caax mingh taux nyei maa mbuo biauv naaic, meih saauv duqv 20 dauh mienh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo bouc waaic nyei sic. Naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux mbuo deic-bung naaic hnangv nor. Yiem Meiv Guoqv nor, mbuo maaih qangx mbuo haih ginv, ginv haaix dauh gunv mbuo, ginv daaih bun haaix dauh gunv mbuo oc. Mbuo haih bungx hnyouv hnangv Baulo gorngv mbuox Lomaa saengv nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, dongh ei ninh nyei za'eix heuc wuov deix yiem maanc sic duqv longx. Mv gunv haaix nyungc sic baac, Lomaa Sou 8 zaang 28 yiemc ninh gorngv mbuox mbuo oc, weic naaiv mbuo zuqc daux gaux weic mbuo nyei deic-bung, Mbuo zuqc ginv hungh diex daaih gunv mbuo. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo maaih qangx haih ginv gunv mbuo. Yiem dieh norm deic-bung naaic ninh mbuo maiv haih ginv ninh mbuo jien fouv orqc. Ninh mbuo jien fouv janx-waaic daaih gunv ninh mbuo, daaih hoic ninh mbuo. Mv baac mbuo haih ginv nyei. Mbuo haih bungx hnyouv hnangv Baulo gorngv nor, mv gunv haaix dauh gunv mbuo fai yiem mbuo maengc zien orqc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, dongh ei ninh za'eix wuov deix naaic yiem maanc sic duqv longx. Meih zuqc buangh zuqc kouv naanc, zuqc hoic, zuqc zeix, zuqc haaix nyungc mv baac duqv longx nyei. Ih zanc naaiv meih buangh zuqc dieh norm deic-bung mienh nor, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mienh nor, ninh gorngv, mv dungx daux gaux weic yie mbuo mv bun hungh jaa hoic. Maaih deix mienh daux gaux gorngv, O, tov Ziouv mv dungx bun hungh jaa hoic Janx-Zei Guoqv. Tov Ziouv mv bun hoic Janx-Zong Guoqv deic-bung, hoic Janx-Jieqv deic-bung, hoic Janx-Nqorngv-Beu deic-bung, hoic Janx-Nqorngv-Yangh deic-bung. Ninh gorngv mv dungx hnangv nor daux gaux orqc. Weic zuqc hungh jaa hoic naaic sinx ninh mbuo sienx fim, mv hoic naaic orqc, ninh mbuo corc mbiex mi'aqv. Mbuo buatc ih zanc hungh jaa bungx nqoi daaih baeqc fingx mbiex mi'aqv, sienx Yesu mienh mbiex mi'aqv, mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Hoic nyei ziangh hoc mienh corc gauh sienx wuonv. Ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei zaah Ging-Sou nyei mienh, ziepc zuoqv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, ninh mbuo buatc hnangv nor. Meiv Guoqv deic-bung mv baac mbuo zuqc taux norm dorngx dongh hungh jaa gengh zeix mbuo, hungh jaa gengh hoic mbuo, bun mbuo gengh sinx mbuo nyei sienx fim. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ei Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih orqc, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv hnangv nyei, weic ninh bun mbuo maaih ziangh maengc, bun mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Mv gunv maaih haaix nyungc baac, mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac nyei mienh, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih orqc. Hnangv yie gorngv nor, mv zeiz maaih nyungc-nyungc lorqc, mbuo mv dungx hnamv taux ih jaax hnoi nyei. Mbuo zuqc hnamv taux dongh hoz nqaang, hnamv taux nqa'haav hingv yiem tin-dorngh jauv. Hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaic, mv dungx hnamv taux seix zaangc. Tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo orqc, mv baac yie buatc Meiv Guoqv deic-bung orqc, mbuo buatc taux tov Tin-Hungh mv daaih gorngv korv-lienh mbuo, mv baac tov Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo. Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo weic zorqv mbuo buatc orqc, ih zanc naaiv zuqc zeix deix mv baac mbuo buatc mv gaengh sinx haaix orqc, baengc wuonh baengc sinx dien mbuo hnangv. Mv baac zorqv bun Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, gengh duqv mbuo jiez gorn ndortv mbuo nyei biauv, jiez gorn ndortv mbuo nyei gong, jiez gorn ndortv mbuo yiem nyei dorngx, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo gengh jiez gorn zuqc sinx orqc. Hnangv nor gengh Yesu, maaih Yesu maaih nyungc-nyungc fai orqc? Yie gauh hnamv Yesu gauh jaaix jiex jiem nyaanh fai hnangv mbuo baaux nzung nor? Janx nyei waac gorngv, yie laengz hnamv Yesu gauh camv jiex nyungc-nyungc jiem nyaanh. Mbuo baaux nzung mbuo hnangv nor gorngv, yiem mbuo nyei jiu-baang mbuo gorngv, mbuo gauh qiemx jiex Yesu gauh camv jiex qiemx zuqc deix mengh dauh mengh hoc zinh nyaanh jiem nyaanh biauv mbuo nyei gong nor mbuo gorngv orqc. Mbuo gengh hnangv nor nyei fai? Fai mbuo gauh baaux benx nzung hnangv orqc? Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Yiem hnangv Ging-Sou gorngv nor mbuo buatc taux orqc, tov Tin-Hungh longc mv deix ziex nyungc daaih mborqv njaaux mbuo, yienc mbuo daaih bun mbuo muangx Ziouv nyei waac. Weic zuqc Meiv Guoqv deic-bung orqc, mbuo duqv longx daaih, mbuo bangc hungh jaa, mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh, mbuo bangc ganh, mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh. Orqc, yiem naaiv mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo zoux gong nor. Zinh ndaangc zoux gong wuov, mbuo tov Tin-Hungh bun mbiungc, bun wuom yiemx mbuo nyei ndau. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih nyutc, haih cuotv daaih ziux mbuo nyei mbiauh, haih puix deix mbuo mbiauh, mbuo bangc taux naaic. Ih zanc mbuo mv zuqc yietc nyungc naaic orqc. Mbuo dorh nyaanh mingh maaiz hmeiv daaih mbuo nyanc. Mbuo zungv mv zuqc daux gaux weic deix jauv. Mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc mbuo bangc kaux nor orqc. Zinh ndaangc mbuo bangc kaux Tin-Hungh bun cuotv nyutc daaih, cuotv mbiungc daaih, bun wuom daaih, bun nziaaux daaih, ziex nyungc mbuo bangc taux Tin-Hungh zoux nyei gong. Mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung orqc, hnangv mienh faaux juiz nor. Yie buatc Meiv Guoqv deic-bung hnangv mienh faaux juiz, hnangv zinh ndaangc mbuo faaux juiz nor, mbuo nyiex jienv yietc jui, yietc jui nor maeqc fai yietc jui nor mbiauh mbuo faaux juiz. Ninh mbuo faaux juiz orqc, liuz jauv mbiaangc gorx liuz mbuo ndorpc jienv njiec orqc, mbuo ndorpc jienv njiec liuz mbuo nyei zaux daaih lungh lingh lingh ging king nyei orqc, ndorpc lorqc lorqc nyei, huix jienv njiec, huix jienv njiec orqc. Ih zanc mbuo deic-bung naaic hnangv nor nyei. Maaih ziex nyungc orqv nyei sic cuotv daaih, mbuo buatc cing nyei gorngv orqc, maiv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv naaic hnangv haaix nor. Mbuo yaac buatc cing nyei gorngv maaih zienh camv nyei guoqv naaic hnangv nor. Mbuo buatc cing nyei gorngv maaih Tin-Hungh zoux zuoqv nyei guoqv, maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei guoqv naaic hnangv haaix nor. Hnangv nor mbuo ginv gorngv mbuo benx haaix nyungc. Deix baav zeiz lorqc, Tin-Hungh mv zeiz zoux Ziouv gunv meih nyei guoqv. Mv baac Tin-Hungh haih zoux Ziouv gunv meih nyei maengc. Deix baav mbuo nyei ziangh norm guoqv orqc, mv ginv mbuoqc Tin-Hungh, mv baac meih ganh haih ginv mbuoqc Ziouv yiem meih ganh nyei maengc. Hnangv Noyaa caux ninh hmuangv doic nor. Deix baav hnangv yie gorngv nor, naaiv mbuo deix baav mbuo oix mbuo nyei guoqv mienh mbuoqc Tin-Hungh, oix guoqv mienh muangx Tin-Hungh. Mv baac deix baav guoqv mienh maiv ginv muangx. Mv baac meih ganh nyei buonv-deic maengc meih haih ginv muangx Tin-Hungh. Mbuo nyei deic-bung mbuo oix zuqc orn-lorqc, oix njien-youh. Mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz Tin-Hungh guangc mbuo zoux nyei zungv waaic sic. Ziouv ziouc bun mbuo maaih ziangh hoc longx daaih. Ging-Sou hnangv gorngv, Da'yietv Zunh Doic Douh 7 zaang 14 yiemc hnangv gorngv, Tin-Hungh mbuox taux ninh nyei baeqc fingx mienh orqc, yiem naaiv Da'yietv Zunh Doic Douh 7 zaang 14 yiemc gorngv, se gorngv yie nyei mienh, Ninh nyei mienh, ninh ginv daaih nyei mienh oc, I^saa^laa^en Mienh, fai gorngv mbuo sienx Yesu mienh, dongh gan ninh nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix. Da'yietv jiex nyungc, nyiemc ganh zoux faix. Daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Da'faam nyungc, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Mbuo nyei deic-bung butv baengc, mbuo nyei deic-bung maiv longx, mbuo nyei deic-bung maaih sic, mbuo buatc duqv nqaengc gorx, janx cuotv jauv mingh ndau, domh mungv nyei dorngx buov jienv mingh. Mv lauh i hnoi mbuo buatc oc, i hnoi liuz mbuo aengx buatc oc, cuotv daaih zoux ceux lunc nyei jauv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix. Mbuo mv duqv zaangc ganh, mv duqv bangc ganh, mv duqv bangc hungh jaa, zuqc bangc Ziouv. Daux gaux lorz Tin-Hungh, mv zeiz daux gaux lorz diuh nyungc, lorz Tin-Hungh oc, guangc mbuo zoux nyei waaic sic. Mbuo hnamv gaax mbuo zoux haaix nyungc waaic sic oc, mbuo bangc mbuo ganh fai oc? Mbuo buatc taux yiem naaiv guangc mbuo zoux waaic sic, Tin-Hungh ninh nyei gu'nguaaic lungh muangx haiz dongh mbuo qiemx nyei. Mbuo nyei deic-bung butv baengc, mbuo nyei deic-bung butv zuiz nyei baengc, butv zuiz nyei baengc, deic-bung mv wangc siangx oc. Deic-bung qiemx zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux ninh mbuo, zorc ninh mbuo. Deic-bung naaiv maiv maaih haaix nyungc lingc, maiv maaih haaix nyungc leiz haih tengx duqv nyei aqv. Janx-jieqv caux janx-baeqc mv horpc doic, janx-yangh caux janx-baeqc maiv horpc doic, janx-yangh caux janx-jieqv maiv horpc doic. Yiem mbuo deic-bung naaic maiv maaih haaix nyungc lingc cuotv leiz daaih haih yienc mienh daaih haih horpc doic. Weic zuqc mbuo butv nyei baengc naaiv benx zuiz nyei baengc, deic-bung nyei baengc, deic-bung mv wangc siangx. Mbuo buatc oc, maaih mv deix sic naaiv oc, weic zuqc maaih jiem, maaih butv zoih mienh maaih sic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Nduqc nyungc oc, haih zorc duqv longx naaic, Yesu nyei nziaamv haih nzaaux ninh mbuo. Kungx mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Kungx Tin-Hungh nyei lingc haih gunv duqv mienh njiec. Cuotv liuz naaic oc, maiv maaih haaix nyungc. Kungx mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv gorngv yie mv zoux zuiz nor, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yie mv oix dorngc Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv weic hungh jaa gorngv, mv zeiz gorngv weic zuqc mienh buatc, mv baac weic zuqc yie hiuv duqv dorngc Tin-Hungh. Zuiz jaax-zinh bun yie zuqc daic. Se gorngv meih hiuv duqv naaic, meih mbuoqc naaic, meih sai mv zoux zuiz. Mv zeiz nor, mbuo buatc mienh zoux zuiz, mbuo yaac zoux zuiz. Mbuo buatc mienh hanc haaix nyungc, mbuo yaac hanc haaix nyungc. Mienh mauv haaix nyungc, mbuo yaac mauv haaix nyungc. Mbuo mv zoux naaic naaic, mbuo haih yiem jienv mbuo nyei laangz oc, buatc mienh ga'hlen nyei mienh zoux ziex nyungc nyei, mbuo mv zoux, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mienh zoux haaix nyungc mbuo zuotc haaix nyungc zoux. Yiem mbuo deic-bung naaic, weic zuqc waaic deic-bung naaic mienh camv hnangv nor zoux hnangv nor. Maaih deix mv zoux mv baac hnyouv hanc oix zoux haic aqv. Hnangv nor, naaic bun mbuo mv duqv ndortv oc. Mv gunv gorngv mbuo nyei jauv ndongc haaix mbiaangc, yie hiuv duqv gorngv mbuo nyei jauv maaih deix gauh mbiaangc deix gauh dauh nyei. Mbuo maaih deix mbuo luic jienv njiec, maaih deix mbuo ndorpc ndorpc lorqc lorqc nyei nyiex jienv mbuo nyei jui faaux. Mbuo huix jienv njiec, aav lamh ndortv mbaengx aqv oc. Hnangv ninh mbuo norm baav deic-bung nor, ninh mbuo jauv ga'hepc gorx, hnangv Zong-Guoqv deic-bung jauv hepc gorx, caaiv piatv diex ndortv mbaengx daic aqv. Mbuo maaih deix hnangv nor aav lamh haic. Tov Tin-Hungh ken jienv mbuo, nernh nyei Ziouv ken mbuo buoz. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo nyei deic-bung duqv 244 hnyangx. 244 hnyangx naaic, yie mv oix bun mbuo hnangv nor gorngv oc, jiez gorn mbuo zoux nouh, mbuo nyei deic-bung naaic jiez gorn mbuo zoux nouh, liuz ziouc benx, ziouc bun baeqc fingx maaih sienx fim. Zoux nouh nyei mienh naaic maaih sienx fim oc. Weic zuqc zinh ndaangc naaic zuqc ziex nyungc hoic mbuo naaic, mbuo sienx mv maaih dorngx kaux aqv. Ninh mbuo mv maaih dorngx kaux, ninh mbuo daaih kaux Tin-Hungh. Weic ninh mbuo maaih sienx fim daaih, ninh mbuo maaih domh qaqv caux banh zeic yiem Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo maaih domh qaqv, maaih domh banh zeic daaih, ninh mbuo duqv bungx nqoi, ninh mbuo mborqv duqv hingh, ninh mbuo ziex nyungc duqv bungx nqoi daaih, mv zuqc ziex nyungc hoic. Weic ninh mbuo duqv bungx nqoi, ninh mbuo ziouc duqv maaih nyungc-nyungc ga'naaiv camv. Weic zuqc ninh mbuo maaih ga'naaiv camv daaih, ninh mbuo ziouc benx baeqc fingx mienh, ninh mbuo bangc kaux ninh mbuo ganh, ninh mbuo mangc taux ninh mbuo nza'hmien buonc, hnamv taux ninh mbuo nza'hmien buonc. Ninh mbuo mv cau fiem taux mienh, weic kungx hnamv taux ganh nza'hmien buonc, zoux bun baeqc fingx mueic jieqv. Weic zuqc buatc mienh maaih camv jienv faaux, yie oix maaih. Weic naaiv mienh mueic jieqv jienv mingh, mueic jieqv nyei mienh bun ninh mbuo ganh nyei hnyouv namx. Weic zuqc hnyouv namx nyei mienh jiez gorn oc, bun ninh mbuo bangc kaux hungh jaa nyei mienh, bangc ganh, bangc mienh, bangc hungh jaa mienh. Weic zuqc bangc mienh, bangc ganh, bangc hungh jaa mienh ziouc zoux benx nouh. Mbuo buatc oc, ih zanc naaic mbuo bangc hungh jaa, mbuo daaih zoux hungh jaa nyei nouh. Hnangv nor, jienv nyei mbuo nyei maengc hnangv nor, liuz 244 hnyangx, Tin-Hungh longx gorngv bun mbuo duqv bungx nqoi daaih. Mbuo hnangv nor zoux bungx nqoi nyei mienh. Tin-Hungh heuc mbuo benx bungx nqoi mienh, mbuo zuqc ziangh benx bungx nqoi mienh. Mv dungx bun zuiz aengx gunv nzunc meih mbuo. Mv dungx zoux zuiz nyei nouh yiem mbuo nyei maengc. Mv dungx bun zienh daaih gunv mbuo nyei maengc. Mv dungx cuotv liuz Tin-Hungh, mv dungx zaangc ganh nyungc zienh yiem mbuo nyei maengc. Jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo, se gorngv mbuo buatc taux, hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo maaih Ziouv zoux Ziouv nyei guoqv nyei mienh hnangv haaix nor? Maaih Ziouv zoux Ziouv yiem meih maengc nyei mienh fai? Mv gunv gorngv mv maaih Ziouv zoux Ziouv gunv mbuo nyei deic-bung, mv baac maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih nyei maengc nyei fai? Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih yietc liuz zoux Ziouv, weic zuqc meih zoux zeix nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, nyungc-nyungc maanc sic meih zeix daaih. Mv gunv gorngv yie mbuo mv zieqv duqv, yie mbuo mv mbuoqc meih zoux Ziouv, meih daaih zoux Ziouv nyei. Mv baac longx haic, zeix daaih nyei mienh zieqv duqv meih zoux yie mbuo nyei Ziouv. Zeix daaih nyei mienh, zuiz-mienh zipv meih zoux yie mbuo njoux Ziouv gengh longx haic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh meih zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc, goux yie mbuo nyei maengc, dorh yie mbuo nyei maengc, ken yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo deic-bung mv gunv hnangv nor, yie mbuo oix yie mbuo deic-bung goiv hnyouv nzuonx daaih, zieqv duqv ganh nyei zuiz, nyiemc ninh mbuo zoux nyei zuiz, goiv hnyouv nzuonx daaih, jiez gorn yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc, dongh hiuv duqv meih nyei mienh, hiuv duqv meih nyei mienh oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, daaux nqaang nzuonx daaih, guangc ninh mbuo zoux waaic nyei sic nzuonx daaih lorz meih. Zaangc Diex, tov Ziouv ganh jiez gorn sinx yiem meih nyei jiu-baang jiez gorn yiem naaic, Zaangc Diex, bun sienx Ziouv mienh hnyouv nyiemz fingx jiez daaih, goiv hnyouv nzuonx daaih, guangc nqoi ninh mbuo zoux nyei waaic sic, bun nzuonx daaih sienx kaux Ziouv, bangc kaux Ziouv, ziangh weic Ziouv, Zaangc Diex. Ninh mbuo maengc mv lauh jiex jienv mingh, maaih diuh diuh maengc maiv lauh oix jiex. Ninh mbuo zoux nyei weic Ziouv gengh maaih jaax-zinh jaaix hnangv, cuotv liuz naaic nyungc-nyungc jiex nzengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, maaih ziex dauh jiu-baang mienh, ninh mbuo zueiz jienv naaiv duqv haiz Ziouv nyei waac, duqv haiz Ziouv nyei doz. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac, Ziouv doz daaih mingh orn ninh mbuo hnyouv, nunc ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo zaah ninh mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax ninh mbuo longc ninh mbuo ziangh maengc, ninh mbuo ziangh hoc, ninh mbuo zingh ginx, ninh mbuo zorng-zengx, ninh mbuo zinh nyaanh weic Ziouv fai weic ninh mbuo ganh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc. Zaangc Diex, yaac hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh jiu-baang mienh muoz ninh mbuo duqv daaih buoqc zaangc weic ziex nyungc nyei. Maaih ziex dauh ninh mbuo maaih ziex nyungc sic. Yie mbuo mv hiuv duqv, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc nyei nyungc. Yie mbuo mv zuqc hiuv duqv, mv baac Ziouv hiuv nyei. Zaangc Diex, yie mbuo mv haih tengx, mv baac Ziouv haih tengx nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh yie mbuo zaangc dauh Ziouv, zaangc zeix nyungc-nyungc dauh Ziouv. Yie mbuo zaangc zeix yie mbuo daaih dauh Ziouv gengh maaih orn-lorqc haic, Zaangc Diex. Mv gunv yie mbuo ganh nyei buoz-deic maengc maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, yie mbuo maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc, weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie daux gaux yie nyei Tin-Hungh, Ziouv zoux yie wuonv nyei dorngx. Ziouv, meih zoux yie nyei la'bieiv. Yie kaux wuonv wuov dauh Ziouv. Mienh gorngv oix zuqc hmuangx norm-norm biauv mingh taux wuov mbong, mangc maah! Gorn gouv zuqc baix waaic. Kungx mienh haih zoux haaix nyungc mbuo nyei gorn-ndoqv yiem haaix, fai gunv lungh ndiev goiv yiem. Mbuo haih ginv daux gaux Ziouv, Ziouv nyei weic yiem cing-nzengc dorngx. Ziouv zaah maah! Mbuo baamh mienh, Ziouv zaah bun mienh zaah orv mienh. Ziouv hiuv mbuo zoux nyei sic. Kungx nyei Ziouv nyei waac bun mbuo haih bungx hnyouv yiem Ziouv, weic maaih Ziouv zoux mbuo gorn-ndoqv. Mbuo haih kaux wuonv Tin-Hungh yiem maaih wuonv nyei lungh ndiev, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc. Ziouv zoux daux gaux nyei dorngx. Mienh gorngv oix zuqc hmuangx norm-norm biauv mingh taux wuov mbong, mangc maah! Gorn gouv zuqc baix waaic. Kungx mienh haih zoux haaix nyungc mbuo nyei gorn-ndoqv yiem haaix, fai gunv lungh ndiev goiv yiem. Mbuo haih ginv daux gaux Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.